Ассаламу гӀалайкум, дир магӀарулал, мугӀрулан рорхатал, иццан рацӀцӀадал. Салам, дир Дагъистан, дуде урхъараб нижер ансадерил сирабаздасан. Рорхатал мугӀрузул жаниблъиялде, жаниб гьава лъикӀаб рохьил ракьанде, бацӀцӀадаб, цӀорораб лъарал рагӀалде сапаралъ щвана ниж Гъуниб мухъалде. Гъуниб, дур берцинлъи бицун пайда щиб, Парижалда аскӀоб сурукълъиларо. Гьедин хъвана дуниялалда Дагъистанги, Дагъистаналъул гьаракьги рагӀизабурав Дагъистаналъул халкъияв шагӀир, мунагьал чураяв ХӀамзатил Расулица Шамил имамасул ахираб щулалъи, бахӀарзал гӀемераб гьаб ракьалъул хӀакъалъулъ. КӀудияв устарас заман-заманаялъ батӀи-батӀияб нухалдалъун, хатӀалдалъун рехсана жиндирго асаразулъ цо Унсоколо районалъул тарихалда рехсолел гурелги, имамзабазул, МахӀачил кьекьеялъул, цӀолада гӀарац-месед бекьулел устарзабазул ва МахӀмудил пасихӀлъиялъул. КигӀан кӀудияб гьунар Аллагьас жиндие кьун букӀаниги, Расулица живго МахӀмудил кьердалъ гьечӀо. Гьес хъвана: «ХъахӀ гьабур росулъа МахӀмуд, мун тӀохда тӀамур хъвалев, дун ахада чӀун вуго, чӀваби рекъоларого». КигӀан кӀудияб гьунар гьес жиндие кьунаниги, гьес гьабулеб букӀараб дица жеги гьабичӀо. Дун гьавилелдего кин дуда лъараб, гьаб дир хӀалин абуна Расулица. Поэтасул хӀал лъала композиторасда. Гьедин батила нижер ракьцояв машгьурав композитор АхӀмад ГӀамирхановас Расул ХӀамзатовасул рагӀабазда хъвараб 20-гӀанасеб рагӀабазе бакъан. Къабул гьаве, МухӀаммад-ХӀажи ХӀадисов. Нусгоявгун вагъарав бугъа гӀадинсиялда, Сугъралъа къокъав ГӀали, къо лъикӀ дуй ганчӀили уста. Ханзабазул бусада мусудул сородараб, къо лъикӀ балагьуниса Билал МухӀаммад дуе. Мусургъун щваниги, шакаб рагӀи борчӀичӀеб, гурхӀел тӀолги вукъарав, къо лъикӀ ГӀаликӀул ХӀусен. Нусгургъун щваниги, шакаб рагӀи борчӀичӀеб, гьечӀеб, гурхӀел тӀолги гьукъараб, къулъи тӀали кӀутӀусе. Ирмулавгин вагъарав, аргъути рукьи кьечӀев, хъумехъ дий гӀагарав, ащил тӀаса малачи, хириясул ГӀалибег, гьанжи мун кинигина. Кверал квечӀого руго, мун хъанщараб щулалъи. Гъоникълъи дир аманат, гьитӀинав Жамалудин, жакъа нилъ ратӀалъана, метерица дандчӀвала. Гъоникълъи дир аманат, гьитӀинав Жамалудин, жакъа нилъ ратӀалъана, метерица дандчӀвала. Цо нухалъ гуро Расулил асараз свак чучизабураб ансадерил устарзабазул. Гьезул махщелалъ асир гьавурав шагӀирас хъвана гьадин: «Дие бокьун буго ансал рихьизе, устар камураб ригь кибниги гьечӀеб, квер босун, ГӀашилтӀе цо салам кьезе, сарин ахӀулареб, инсан вижичӀеб». Абула, дир халкъалъул жиндирго гьари кванай бихьизабулеб цониги бакъан гьечӀин. Ансадерил тӀагӀелазухъ балагьидал, щивав инсанасе асар гьабула аваразул унго-унгояб гӀарцулаб кьералъул, хӀасратаб шавкъалъул бакъаналъян. Машгьурав устар, Репинил цӀаралда бугеб пачалихъяб премиялъул лауреат, 25 соналъ Унсоколо художествияб фабрикалъе нухмалъи гьабурав Идрис ГӀабдуллаевасулги Расул ХӀамзатовасулги букӀана гӀемер соназулаб биххулареб щулияб гьудуллъи. Идрис ГӀабдуллаевасеги ансадерил устарзабазеги сайигъат гьабун хъвараб буго гьаб кечӀ Расул ХӀамзатовас. ГъотӀода кечӀ ахӀулеб, хӀинчӀалда дуца цӀехе, рохьазда басандулеб бицалда дуца гьикъе. Бищунго рокьукъав чи ракьалда щив нужерил, щибалъ жаваб гьабила гъветӀ къотӀулев чи вугил. Диргоги гьеб хӀал буго, бицинищ дуе, Идрис? Унтула ракӀ гӀащтӀигун чи рохьов унеб мехалъ. Чанги магӀарулазе рагӀад кьураб берцинлъи, кьурабазулъ къанагӀат къотӀулеб бихьарабго. Ва амма ансадерил устарлъи цебе лъегун, дуца босун цӀулада цӀияб ракӀ лъун батигун. Дица тӀагъурги бахъун, гъветӀ хералда абула, тӀаса лъугьа нужилан хӀинчӀчаналда гьарула. Гьадинаб гьунаралъе гьаб гӀумру назру буго, гьадинаб махщелалъе щибго хвезе бегьила. ГъутӀби къотӀани къотӀе гӀицӀго ансадерица, устарасул кверазулъ кинабго чӀаголъула. Фольклорияб ансамбль «Унсоколо», «Ансадерил умумузул кьурди», къабуларе. 1968-абилеб соналъ Расул ХӀамзатовас киналго хӀикмалъизаруна прозаялдалъун хъвараб «Дир Дагъистан» асаралъ. Гьединаб къагӀидаялъ хъвараб асарги дуниялалдаго букӀинчӀо. Гьеб тӀехь цӀалидал лъала Дагъистаналъул халкъазул бахӀарчилъи, кьохӀелъи, хьвада-чӀвади, рекӀел сахаватлъи. «Дир Дагъистан» абураб тӀехьалда АхӀач Дахдаевасул гьадин хъван буго. Дагъистаналъул мискин халкъалъул эркенлъиялъе гӀоло рухӀ кьурав МахӀач Дахадаев вачӀун вуго цо росулъе жиндиего рагъухъаби ралагьизе. Гьениб годекӀаниб гьесда ватун вуго кӀиго гӀолохъанчи кагътал тӀами гьарулел. Ассаламу гӀалайкум! Кир ругел нужер чагӀи? АхӀе! Нижер гьанир чагӀи гьечӀо, ниж гурони. ВахӀ! ЧагӀиго гьечӀеб росуйищ гьаб? Гуро, рукӀана. Кин ХӀоцоса Нажмудинда данде рагъизе ана. МахӀачица абун буго: «Гьаб росулъ нуж кӀиялго хутӀизегӀан хутӀарал чагӀи рукӀун ругин». Нилъер кӀудияб рохел ва чӀухӀи буго гьадинаб гӀажаибаб, бечедаб тарихги бугеб, беричаб Дагъистанда гӀумру гьабулел рати. Дагъистаналъул буго лъабго хазина: тӀоцебесеб ракь, мугӀрул, лъарагӀлъи, кӀиабилеб ралъад, хӀорал, гӀорал, иццал, лъабабилеб бахӀарчияб халкъ ва гьелъул маданиятгун адабият. 10 батӀияб мацӀалда хъвана дагъистанияз жидерго асарал. Жакъасеб нилъеда тӀадаб борч буго умумуз нилъехъ тараб хазина гӀолел гӀелазе рахьдал мацӀ цӀуни. ГӀагараб авар мацӀ, дир тӀолабго бечелъи, хазина, дир гьаракь, дир бакъан. Дун кидаго мунгун вуго. Дуца дун гьитӀинаб росулъа кӀудияб дуниялалде кверги ккун вачана. Кинидахъ ахӀараб дур кочӀое дун кидаго хисичӀо. Хирияб тӀалъидал тӀаралъудасан, тӀолго гӀаламалда рагӀилеб куцалъ, дир унтараб керен ахӀделеб буго, бокьулин кьварараб Шамилил халкъан. ГьитӀинаб Дагъистаналдаса бегӀерав рагӀул устар лъана дуниялалдаго. Дуниялалъго цӀалана гьесул кучӀдул. Расул вукӀана гьитӀинаб халкъалъул кӀудияв гӀакъил. Абула, инсан чӀаго вукӀунин, чӀаго вугезул ракӀазулъ гьев хутӀун вугин абун заманаялъ. Гьесул хӀакъалъулъ бицинеги абизеги гӀемераб жо буго. Гьеб нилъеда кӀочениги гьечӀо. Расулица машгьур гьабураб нилъеца бацӀцӀадго цӀунила. Кидаго рохун, гъункун, цолъун таги магӀарул миллат. БачӀунгеги магӀарулазде рахьдал мацӀ кӀочараб къо. Релълъи гьечӀого, релълъизе лъалеб, магӀу чвахичӀого, гӀодизе лъалеб, гӀишкъу рекӀараб цӀа цӀунизе лъалел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал, гӀишкъу рекӀараб цӀа цӀунизе лъалел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Аваданлъи, кечӀ-бакъан. Ассалам гӀалайкум, дир магӀарулал! МагӀарул къадру-къимат ясбер гӀадин цӀунарал, магӀарухъ инсул гъасда цӀадул хинлъи цӀунарал, магӀарул цӀарги мацӀги чиярлъул хисичӀел. МагӀарул гӀадат-гӀамал гӀолизе мисал тарал, магӀарул яхӀгун намус сундухъго бичуларел, мугӀрул кьвари малъарал, кьурабаз гуч куцарал, цогидаб гӀамалалъе кьучӀал биценал ругел. МацӀалда, цӀаралда хӀинкъи бугеб век, киналго тӀаделъун цӀуне авар мацӀ, цӀуне гӀадат-гӀамал, цӀуне росу-ракь, нужерго умумул кӀочене тоге. ТӀабигӀат берцинаб, гьава бацӀцӀадаб, нилъ къородисезул тӀогьол байдабахъ, щуабилеб руцӀцӀен мугӀалимазул ракӀ-ракӀалъ баркула, дир магӀарулал. Хунздерил тӀалъиги гӀураб ЦӀадаги, цӀар араб Дагъистан, дур хвел гьечӀев вас, ВатӀан кваранаб гъеж, дунял квегӀаб гъеж, гьеб букӀана дур гьаб ракьалда тӀад. ЛъикӀав гьудул-гьалмагъ, божарав вацлъун рикӀкӀунаан Расул нижер ЧӀарада, къарал тӀалъиялъул данделъабазда гьев гьечӀого свери гьабулароан. КӀиабилеб ВатӀан мун дир ЧӀарада, дулъ руго дир вацал, дир гьудулзаби, буго нуж гӀишкъ, буго нужехъ лъугӀиго гьечӀеб. Унго гьоболасул адаб ккураб халкъ, дунги нужер гьалмагъ, гьеб дие рохел, гьедин ахӀулаан ва абулаан Расулица нижер тӀалъиги бокьун. ЧӀарадисезул рохь цо гъотӀол рагӀдулъ, цӀадухъ гӀодовги чӀун рогьичӀей сардал, кьагӀрил гьанги бежун, чӀаги гьекъон, «ТӀва!» ян Расулица чан кечӀ ахӀараб. Цояс жугьа ургъун, цояс мухъ ургъун, шигӀруялъул божи, вацлъиялъул кечӀ, Шахтамановасгун цохӀо къалмица, къаралалги реццун, чан сарин хъвараб. КочӀое нич гьечӀел ниж чӀарадисез, чан чӀолха ахӀараб къункърабазул кечӀ, кочӀолаб ЧӀарада бихьиназул хор, солистазда гьоркьоб Расулил гьаракь. Ахалги хурзалги тӀогьоца цӀурал, Дагъистан, дур мугӀрул гӀаздаца цӀурал, магӀарулазул гимн, ёхъ цо миллион, гьеб буго Расулил даимаб чӀухӀи. ГӀабдулвахӀид Шагьав Нурудиновас Расулил гьаркьила тӀамурги рекъон, Дагъистан цо, гьеб гимн рахъун тӀадегун, тӀогьал гьаргьалидухъ тӀамичӀищ макъам. О, Шагьрудиновгун букӀинчӀищ бухьен, шагӀирзаби чамцӀул цоцахъе щварал, цӀиял шигӀрабазе къимат кьолаго, кӀудияб рохелгун гъасда дандчӀварал. ХӀабиб Давудовас хъван буго гьадин: «Дир тӀолабго гӀумру Расулгун анин, Расулил къадруги къиматги бицен, ниж чӀарадисезда цӀакъго лъикӀ лъала». ГӀабдулла Даганов Расулгун цадахъ чан сапар бухьарав Шагьасухъ щвезе, кӀигьалиб ахӀараб жергъедул кечӀолъ шагӀир паналъулеб тӀамичӀищ бакъан. ГӀагараб ЧӀарада духкараб рокьи Цемеристаналъул васас борхана, Расулил шакъидул камил багьадур нижер Насруллаев лъида лъаларев? Дуниялалъул поэт, дуе хвел гьечӀо, дур къункърабазул кечӀ кочӀолаб зодихъ. ШагӀир хун 100 сон сверананиги, Дагъистан, дур гьумер, Расулил сурат. Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвайги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун, магӀарул мацӀ цӀуне, дир магӀарулал, гьеб гурищ букӀараб Расулил ахӀи? Расул гӀадинав вас такрарлъиларо, шигӀрабазул зодихъ къалъарав къавмар, гьесул гьаракь жакъа рагӀичӀониги, суратал рихьула гьал кьурабазда. РикӀкӀун хӀал кӀоларел хварал жугьаби, кинаб жаваб кьураб Каспий ралъдаца? Гьал тӀадегӀанал мугӀруз кӀодо гьавурав, мун кӀодо гьавулун ахӀичӀищ цо кечӀ? АхӀулеб кочӀоца панаги гьавун, нижер жавгьаратихъа кьабулаго, анкьго гьунар бугин гьагъай ясалъухъ, Расулица гурищ гьелъие цӀар кьураб? Расул, дуца Дагъистан, гьаб мугӀрул тӀалъи, тӀолго дуниялалда рагӀизабуна. Дуца гьелъул мугӀрул керенги гӀуцӀун, магӀарул мацӀалъе бакӀ балагьана. Дуца гьаб Дагъистан, мугӀрузул улка, дуниялалъул мацӀалъ хвазе гьабуна, жибго гьитӀинаб бакӀ букӀананиги, континенталда гъорлъ бакӀ балагьана. Мун Дагъистаналъул кунчӀи, тӀокӀаб цӀва, кинабго халкъалъул ракӀал гвангъулеб, мун кочӀохъабазул мугъ чӀвалеб кьуру, даим кӀученаро мун гӀасрабазда херенаб макьида. Дурго ракьалда кьижа нижер Расул абадиялъго. Дуца нахъе тарал къиматал кучӀдул хазиналъун тела гьал нижер мугӀруз. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб, ахан кини кӀикӀарал албаназул наслаби, агьан кучӀдул ахӀарал Азиялъул бахӀарзал. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ, Африкаялъул хӀанчӀаз август тӀамулел тӀогьал, ахада, гъварилъуда анцӀ-анцӀ хъудулел лъарал, айгъир квачӀида чӀарал АхӀул гохӀалъул тӀогьал. Ассаламу гӀалайкум, аваразул лебаллъи, амузгиязул хвалчен, ахъбердиласул рачлихъ, армяназул пашманлъи Арарат мегӀер буго, аваразул пашманлъи авар мацӀ лъачӀел лъимал. Расулие ахӀе къункърабазул кечӀ. Расулил къункъраби, нуж чӀаго ругищ? ЧӀваралищ, хваралищ тӀолго солдатал, дуниялалдаго цӀар машгьурлъараб, доб къункърабазул тӀел кибе тӀагӀараб? Къваридго ракьалда куркьбалги хьвагӀун, чан батӀияб тӀелалъ тӀун арал бице, балагьал гӀемераб гьаб гӀасруялда къункърабазул къокъа къорица кколищ? Нахъе руссин гьечӀеб сапаралъ даим. Огь, Расулги инчӀищ гьаб дуниялги тун, гьесда хадуб араб къункърабазул тӀел тӀадбуссун бачӀине кколацин гьечӀо. Зодосан гӀодоре рещтӀен гьабизе бакӀ батуларо руго къункъраби, гулбуз бас-басараб басрияб дунял балъго хӀанчӀаз тӀолеб бухӀарама. Къункърабазул къокъа, къваридаб читӀир, бичӀчӀи гьечӀеб рагъда чӀван лъолел васал, огь, хъахӀал къункъраби, нужеда хадур рекъел бакъ къваригӀун руго гьардолел. Нух битӀайги нужой, хъахӀал къункъраби, саламилан абе дов шагӀирасда, гьаб дуниялалъул ургъелас хварав Расулие ахӀе къункърабазул кечӀ. Къункърабазул къокъа, къваридаб гьаракь, нуж щай зигардулел зодихъ балагьун, нахъ руссун роржине гьукъараб хасел, их тӀадбуссунареб заман щун бугищ? Зодил карандасан роржунел хӀанчӀи, хӀисаб ккун балагье тӀасан гӀодоре. Хваразухъ, чӀваразухъ, чӀаго ругезухъ къункърабазул тӀелалъ вайтӀолеб магӀ. Къункърабазул къокъа, къваридаб гьаракь, нуж щай зигардулел зодихъ балагьун, нахъ руссун роржине гьукъараб хасел, их тӀадбуссунареб заман щун бугин. Хириял къункъраби, роржа-роржа нуж, рагъул кьвагьи гьечӀеб хинаб ракьалде, хаселалъ цӀерги къан, ракӀалги цӀорон, нижги ругин абе гьаб дуниялалда. Боржун унеб буго къункърабазул тӀел, свакарал куркьбалги ракьалде хьвагӀун, пашманал пикрабаз асирги гьарун, Расулил хабада рещтӀен гьабизе. Хириял къункъраби, дир ракьил хӀанчӀи, рекъел босун рачӀа гьаб дир ракьалде. ХӀамзатил Расулил рахьдал мацӀалда цӀалила, ахӀила дица нужее кечӀ. Дада гьардола гьаб бекалда дун, рагӀаби Расул ХӀамзатовасул. Дада гьардола гьаб бекалда дун. Гьаб базар къайилан, низам гьабеян. Низам кин букӀинеб базар бугони, базар кин букӀинеб низам бугони. Чилъи учузлъана чилъидул гьанже. Гьаб мугӀрул яхӀалъул бахӀарчилъидул, чилъи кӀодолъана чин хъулухъалъул чияс чиясдаса гьабулеб мацӀи. Гьанже кьолораб чу кьоларо кочӀохъ, гьелъул тӀикъвагӀелин, гьебги гӀемерин. Гьанже щобил макънал рагӀулел гьечӀо, шагьаби чван тинир чархъулеб мехалъ. БахӀарчилъи чода, чилъи ракьалда, рекӀкӀ дуниялалда, дин магӀи рокъоб. Нижеда малъараб моральный кодекс малъаразго малакь мерхьунеб буго. Дада гьардола гьаб векалда дун, гьаб базар къайилан, низам гьабеян. Низам кин букӀинеб базар бугони, базар кин букӀинеб низам бугони. Расул ХӀамзатовасде. Улкаялъул чӀухӀи ХӀамзатил Расул, 100 сон сверана гьавуралдаса, гьунар тӀадегӀанав къадруяв шагӀир, шигӀраби хвел гьечӀел хутӀана нахъе. 20 сон сверула мун аралдаса, амма дур асарал хвел гьечӀел руго, рагӀал ракьан гьечӀеб борхалъудасан, гьел свак лъаларого руго роржунел. ШигӀрабаца гуреб гӀаданлъиялъги гӀемераб кӀудияб тана дуца лъалкӀ, мискин-пакъирасе, къо бухӀарасе бегьулаан дуца кумекалъе квер. Кидаго дур кӀалтӀа читӀирал гьарун, гьарун рачӀаразул мухъ букӀунаан. Къварилъи ккаразул ахирисеб хьул хьихьун букӀунаан дуца тӀубалин. 100 сон тӀубалеб гьаб гӀасруялда дур цӀар свинабулеб цӀваги баккичӀо. ЦӀайи цӀакъ кӀудияв шигӀрияв къирал, цохӀо сон гӀеларо дур байрамалъе. Алмазалъул салбалъа паркъолел нурал гӀадал, гӀаламалъе ирсалъе асарал тарав Расул, киназего гӀахьалав, киназего гӀагарав, батӀияв, гӀажаибав, жив-живасеги Расул. ГӀасрабаз Расулил цӀар рехсолаго, авар мацӀ цӀилъила, миллат хутӀила, цӀи-цӀиял гӀелаца адаб-хӀурматгун ахӀила магӀарул макъназда кучӀдул. Кинабго кӀочон тун, цо гьари буго, рагъул сас къотӀараб къо хехго щвайги, нилъер рагъде арал гьал гӀолохъаби нух битӀун руссайги эбел-инсухъе. Улбузул ракӀазе сабру гьарула, талихӀаб гӀумру кьун разиго тайги, гьал нилъер мугӀрузда даим хутӀайги, Расулил кучӀдулги магӀарулалги. СодоУ ЗОЖалъул мугӀалимзаби. 20 район цолъун цоцалъ журарал. ЗахӀмалъи-къварилъи гӀемерлъаниги, щущарал хъутаби цолъизарурал. КъвакӀарал ракӀазул лъикӀаб лъаялъул хӀалтӀухъаби нижер гӀаданлъи бугел, чилъиги гьунарги чорхолъ бессарал Дагъистан чӀухӀарал хӀаракатчагӀи. Гьудуллъи-вацлъиялъ данде гьарурал, гьуинаб цолъиялъ цадахъ гъункарал, магӀарул мацӀалъул цӀарги гогьарги рокьул цӀалъун каранлъ цӀунун ругьунал. Сундулъго бажари-гьунар камилал, кинабго рахъалъан мисаллъун ругел, мусудул рахъанин нужеда цере, жигаралда хъат чӀвай. Къабул гьареха. Нижер къокъаялъул къадруяб байрахъ борхатго ккун босун соназ цӀунарай, цӀвалъун туноялъул ясазе йигей, гьале нуцалаги нижер цеехъан. Лалабазул зузуй, зурмадул къвакъвай, къали кьабулеб хъуй, хъат чӀвалеб гьаракь, нилъер умумузул лъикӀал кьурдаби. Гьудулдухъе нагагь бол вачӀани, мун гьумерги букӀун гьесда кӀалъаге. Гьудулдухъе нагагь бол вачӀани, мун гьумерги букӀун гьесда кӀалъаге. Гьесул мурад цӀехе-цӀадухъе ваче, гьев вакъун ватани хуржине бичелъе. Гьесул мурад цӀехе-цӀадухъе ваче, гьев вакъун ватани хуржине бичелъе. Цощинаб махлулас нуцӀа бухани, рокъов чи гьечӀилан вахчун чӀоге. Цощинаб махлулас нуцӀа бухани, рокъов чи гьечӀилан мун вахчун чӀоге. Гьесул мурад цӀехе-цӀадухъе ваче, гьев вакъун ватани хуржине бичелъе. Гьесул мурад цӀехе-цӀадухъе ваче, гьев вакъун ватани хуржине бичелъе. Гьамер мегӀералда ккола гьеб гӀадат, гӀадан гӀадамасда гӀемер кколев чи. Мегьер мегӀералда ккола гьеб гӀадат, гӀадан гӀадамасда гӀемер кколев чи. Дур разияб гьумер роцӀараб кӀалъай, гьавасул нух битӀулев цӀвахун гвангъулин. Дур разияб гьумер роцӀараб кӀалъай, гьавасул нух битӀулев цӀвахун гвангъулин. МугӀрузда щущараб гӀиязул рехъен, гъоба ахалъуда бихьулеб росу, тӀабигӀат берцинаб дир тӀалъиялда, дун цо кьуру щобда щун тӀех бачунев. ГӀалиял, магӀарулал. Нилъер щивав дагъистаниясул, щивав магӀаруласул тӀадаб борч ккола умумуз нилъее ирсалъе тараб рухӀияб хазина, магӀарул гӀадатги гӀамалги, магӀарул тарихги, магӀарул мацӀги цӀуни. Гьеб цӀуниялъе гӀолон буго щивав магӀарулас тӀамулеб галиги, гьабулеб хӀалтӀиги, гьелъие гӀолон руго жакъа гьаб сапаралъ къватӀире рахъунги. Кире рахъаниги сапарги битӀаги, рекӀел мурадалги тӀураги, амма гьеб магӀарул мацӀ цӀуни кидаго букӀун батила гьелъул захӀмалъи. Цо магӀарул росулъ гӀаммаб ишалъе гӀадамал данделъун мажлис букӀана. ГӀадлу-низамалъул бицен гьабизе цо хӀаким вахъана халкъалда цеве. Цо кӀиго ракӀчӀараб рагӀиги абун, ас графиналда къалам кӀутӀана. КӀалбакъван лъаларо, къечон лъаларо, лъим тӀагӀинчӀого гъос рагӀи абичӀо. РагӀана хацинги гӀенеккаралъухъ гӀундузе баркала кьолеб цо доклад. Гьале гьеб докладги, дихъ гӀенеккарал, бицина гьабсагӀат дица нужее. Дида районалъул руководствоялъ важный цо задача цебе лъун буго. Нилъер товарищал первый разалда росулъ дисциплина къваригӀун буго. КъваригӀел гьечӀого болтать гьарулел лодыралги выгнать гьаризе руго. Гьаб жакъаялдаса ЗАГС гьабичӀого молодёжь цоцазда къочун рихьуге. Къаси киноялде жена гьечӀого живго вачӀарав муж виччазе гьечӀо. Гьединаб букӀана хадубги кӀалъай. Хъацин чӀвана гьесие цо активистас, амма мажлисалда щур-щур букӀана, щиб мацӀалъ кӀалъалев вугев довилан. Дирни ракӀ гурхӀана Бегавуласда. Бихьулищ, рахьдал мацӀ кӀочон тун гъосда. Гьебни къваричӀоан гӀурус мацӀниги гӀадамазда релълъун лъан бугебани. МагӀарул мацӀ лъазе хӀаракат бахъаги нилъер хадусеб гӀолеб гӀелалъ, кӀочонгеги гьезда гьеб. ЦӀунизин магӀарул мацӀ. ХӀурматиял, нилъер рохизе ккараб жо буго исана Расулил сон лъазабиги. Нилъер кӀудияв шагӀир Расул ХӀамзатовас гьеб гьабулеб, гьеб юбилеялде киналго ракӀ-ракӀалъ хӀадурун къватӀире рахъулел рукӀинги, къватӀире рахъине ккараб бакӀалда. Гьев кӀодо гьавулев вукӀинги, Россиялъго ва Россия гуреб жеги къватӀибехунги гьесул цӀар гьуинго, берцинго баракаталда бахъулеб букӀинги. Нижее бокьун буго Расул ХӀамзатовас хъвараб имам Шамилиде абураб асар ракӀалде щвезабизе гьанибги. Дур гьитӀинаб зани, заназул рухьуб, бихьула рикӀкӀада Мадинаялда. Зонода бикӀараб цӀар гьечӀониги, цӀалула СагӀудил ГӀарабалъ дица. Мун энивищ вугев, магӀарул имам, инсул тӀалъиялъул тӀабгӀалъул бутӀа? ТӀаде вахъун, Шамил вачӀуна дихъе, дун дова гьечӀилан, дун гьанив вугин. Дора ракьулъ ругин янгъизал рокьи, рокьи хӀасрат танин Дагъистаналда. КӀалъалезда дица мухӀкан абила, гӀезегӀан сонаца чвахун цӀад банин, чаран кьурул гьечӀо, цохӀо кьуричӀеб. Чанги горо бана генуб кӀкӀалахъ гъветӀ, гъолъул цӀакъ гъваридал кьалбал рукӀани, каранда къвараб хеч кьурун бахъуни, кьвагьидал бихъчӀалун вахъун вукӀинчӀо. Мун цоги бакӀалда вукӀарав ани, букӀинаан шагьар, Шамилин абун. Шагьар бакьулъ кьурда паркъелаан черх. Доб Петербургалда петрол гӀадин дур. Мун гьев пача гуро, дуца гьал гордал дов Европаялде рагьичӀо, имам. Европа, Рим, Париж гьел абиларо. Алжан зобалазда цӀехана дуца. Дагъистан букӀана гъваридаб кӀкӀалахъ, гъобасан цӀвабзазе бугебщинаб нух. ГӀемер как букӀана, канлъи букӀинчӀо. ГӀемер как букӀана, кучӀдул рукӀинчӀо. Цингиги Россия, кӀудияб улка, кӀудияб би киса гьитӀинаб цӀудуй. КигӀанго борхатго букӀа доб Гъуниб, гъугъдулъун рещтӀана гьал Абшеронал. Дуцани, багьадур, гьитӀинал гордал, Пушкин лъараб ани, огь, рагьилаан. Амма рагьулаго тӀухьиялъул цӀад, цӀадуца рухӀулел кӀуйдулъ росаби. Дуй памятник гьечӀо, гьеб дуй кӀваричӀо, мун Дагъистаналда гьавурав гӀола. Гьалеян Кафдагъалъ дуде битӀараб килищ гьаниб буго, гьеб къотӀун гьечӀо. Мун дир аваразул лъалев авараг, апараглъун ккараб Калуга шагьар, дун щвана гьениве, кӀудияб асар, КӀитӀалаяб мадрас гӀурус ракьалда. Гьанже хӀужраялъуб буго школа, дол тункӀазул кӀуял кӀочараб наслу. Гьениб имамасул Къуръангун гулгун, аскӀоб областалъул гьоркьосеб музей. ХӀурматиял магӀарулал, Расулил гьеб кечӀ цӀалараб мехалъ, гӀундузда багъула нилъер АхӀулгохӀалда букӀунеб букӀараб гъазизабазул зикрудул гьаракь. Гьалмагъзабаз, гьитӀинабго дугӀа гьабилин. Нужеца амин абе, гурищ? Я Аллагь, БетӀергьан, рагъул кьогӀлъи тӀагӀаги, тӀолел биял лъугӀаги. Рагъда ругел нилъер васал, тӀаса чи камичӀого, сагъ-саламатго жидерго хъизамазухъе тӀад руссаги. РакӀалда бугеб жо тӀубайги, тӀолабго гӀумрулъго рохалида хутӀайги, бицунеб рагӀулъги, пикрабалъги, гьабулеб ишазулъги гӀакълу цебе гьабун, ццин нахъе гьабун хутӀайги. Я Аллагь, хирияв БетӀергьан Аллагь, гьанире рачӀаралщиназул хӀетӀе чӀараб бакӀ алжаналда чӀараб чӀабарлъун батаги. Гьалмагъзаби, гьаб нилъер мугӀрул, аза-азар соналъ эхетарал, эхетизеги ругел, гьал нилъеда цере гъозда кколеб буго нилъ цӀунцӀраби ругин. Жиде-жидер лъималазе квен балагьулел, гъозие рецц балагьулел, бечелъи балагьулел. Унго-унгоял цӀунцӀраби къокъа гьабун унелъул, нилъги къокъа гьарун щвана гьаб къородисезул къварилъиялде Гъуниб районалъул. Гьелъул аслияб нилъер мурадги букӀана магӀарул мацӀ кӀодо гьаби, бечед гьаби. Гьелъул цӀар нилъеда кӀочонгутӀи, гьеб нух нилъеда малъарай. Баху МухӀудиновалъе рецц. Амин. Дир бищун анища кӀурхъараб мурад, сахал гӀадамазе сахлъи, щулалъи, ясазе берцинлъи, вацазе гьунар, гьабулеб ишалъулъ сабру, цӀодорлъи. Хасавюрт шагьаралъул къокъа, Расулил милъирщаби. Милъирщабазул ахӀи. КечӀалел щай гурин щибаб рагӀиги, магӀарулазул дие хазина буго, рагӀине щиб гурин щибаб жугьаги, жавгьар кьунаниги, дица кьеларо. Бакъгун цӀадалъ гуро гвангъарал мугӀрул, магӀарул мацӀ гьечӀищ, гьечӀо дие дол. Карачелалъ гуро ралъдал гуч бугел, гьел гӀатӀид гьарула гӀагарал бакъназ. Жиндирабго кӀочон, чияраб лъаран, лъай бугев чи гуро, щив вукӀаниги. Хварал мацӀал руго чӀаго гьарулел, нилъеца чӀагояб чӀвалеб буго гьаб. ЧӀарала хуриса гӀадамаз сурсур, гӀагараб мацӀалъулъ гьеб бугебщинаб, регъула тохтураз унтарал ругънал, аваразул калам лъукъун бугеб куц. БачӀунеб къо лъикӀаб батаги. ДандчӀвалев чиги лъикӀав ватаги. ДандчӀвачӀелги лъикӀал рукӀаги. Милъирщаби рорчӀелелдего хурги чӀаран ячӀунейищ, Хадижат, мун? МагӀарулазул кици буго, радал бахъарасул кьегӀер цӀуябин абун, гьединлъидал дунги, радал гьабураб хӀалтӀуда баракат лъулин абун, радалго яхъун йикӀанаха хурие. РагӀарабищ, ясал, нужеда рохалил хабар? Бицани лъалаха нижедаги. ХӀамзатие вас гьавун рагӀула. Кинав ХӀамзатие? ЦӀадаса ХӀамзатие, ункъабилев лъимер, лъабабилев вас. Машаллагь, эмен инсул ирс босулев ватаги. Рилълъаха гьанже кинащиналго цадахъ гьенире гьездеги баркизе. Рилълъа, рилълъа, киналго рилълъа, магӀарул гӀадаталда сайгъат-саламгун. Херавги ваче. Киназего сапар битӀаги, жакъа битӀичӀезе метер битӀаги. Берцинал ясазул цӀадал раги, цӀагӀадал васазул рохьал цӀеги. Хандулай, мунго ищиги? Гьалбал рокьиларищ? Гьалбал рокьулха, гьалбал гьечӀеб къо, нилъ гьечӀеб къо. Гьалбал рокьуларезул бокьа бигӀазул баги. РачӀе, цо жанире рачӀе, карчги бачӀун бихьулаха. Чанги чагьур кодоб ккун, яги жергъен кӀутӀун бакъдун рачарал херал. Лъимер кодой босараб заманалда кинаб кечӀ ахӀилеб дуца? КечӀ васасе эбелалъ ахӀила, ясаз ахӀила, хӀанчӀаз ахӀила, бахӀаралъ ахӀила, хвалчабаз ахӀила, гулбуз гӀораз ахӀила. Бице эбелалдаги, улкаялдаги васасул цӀар. Ясалда цӀар цӀвабзазда тӀудузда цӀехун кьола. Бихьинчиясда цӀар хвалчада я тӀахьазда цӀехун кьола. Дица гӀемер цӀалана тӀахьазда цӀарал, дир тӀехьалъ ва хвалчена Расулин цӀар лъеян абулеб буго. Расул! Ва Расул! Гьале Расул! Воре щвараб. Дир цӀар букӀинароан. Дир мацӀ букӀинароан. РикӀкӀада сапаразда дида нух къосинаан. Дида рокьи-ракьалда гьадигӀан лъалароан, эбелалъ дир кинидахъ кучӀдул ахӀичӀелан. ХӀанчӀаз рачунел бакънал, чвахулеб цӀадал гьаркьал, цӀадукь чедалъул тӀагӀам. Гьадин лъазе букӀинчӀо, гьадин ричӀчӀилароан, эбелалъ дир кинидахъ кучӀдул ахӀичӀелани. Щибаб цӀар ботӀрода тӀагърица лъола, салам кьун жаниве лъа, баркала кьун къватӀиве. Баркала. Къадруялда лъезе хъвараб батаги гьаб тӀагъур дир васас. Гьаб баке канлъи щвезе. Кидаго канлъи лъугӀугеги нилъер рокъосан. Баркала. Хъацал букӀаниги гьаб ракӀ чармилас ретӀуна. Къабулаб. Баркала, сайгъаталъухъги. Баркала, Аллагь разилъаги. ТӀокӀаб жо гьечӀониги, гьаниб инсул мацӀ буго. ГьабгӀан божараб гьудул дуда батизе гьечӀо. Жиндирго эмен гӀадав вахъине вукӀине гьаниб къаданиб лъелаха дица гьаб тӀехьги. Амин, ясал, баркала. ЛъикӀал сайгъаталги руго. Аллагь разилъаги. Эменго гӀадав лъугьине хъварав ватагиха Расулги. Нужееги баркала. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Гьаб къуди керен кьураб керчарохаз бацараб цо мугӀрул ахалъуда кӀиго кули букӀараб, рахъ-рахъалъан чвахулеб чапун гӀазул лъугьунеб, гӀисин ихал цолъулеб лъарги гьениб букӀараб, радал багӀар бакъуса мегӀер кьалъараб мехалъ, куладасан къватӀиве кӀиго чи ваккунаан. Цо цахрал лагьулин, гьаругьин гӀодор ХӀурматиял магӀарул миллат, халкъ. ГӀали асхӀаб, дида ккола, лъикӀаб кӀвар бугеб ишалъе жакъа данделъун бугин гьаб халкъалъ динаб. Лъала, лъала, Магьди. Дида рагӀун букӀараб жо бицинищ? Нилъер кӀудияв ХӀамзатил Расулил 100 сон тӀубаялъул байрам гьабулеб рагӀулила гьаниб. Машаллагь, машаллагь. Гьеб Дагъистан тӀолабго дуниялалда рагӀизабурав кӀудияв шагӀир. Гьев ХӀамзатил Расул кӀодо гьавиялъул байрам исана тӀобитӀи кутакаб иш буго, ГӀалиасхӀаб. Магьди, дида абизе кӀола ракӀчӀун, оба Гьолокьалъубе дагъбащалде щвезегӀан, нилъер цӀикӀкӀарал чагӀазулгун кӀудияб гьудуллъиги щулалъиги букӀанин Расулил абун. БукӀанаха, букӀана. Гьадаса генерал МухӀаммад Танкаев, ХӀажимурад Хашаев, гьединго. Ва гьедин рикӀкӀанани, нилъерго ХӀайбула ГӀабдулгъапуров, авар театралъул кӀудияв, нилъерго гьидалъа Суракъат Асиятилов, нилъерго МухӀаммад ГӀумаров, гӀумруялъ гъосул Расулгун кечӀ ахӀичӀев. Дагъбащалдаса букӀана Сайфула Абакаров абурав кӀудияв социалистияб захӀматалъул бахӀарчи. Гьев, цинги Даку Асадуллаев. МухӀаммад ГӀабдуразакъов, генерал. Генерал. Гьедин рикӀкӀанани гӀемерал чагӀи руго. ГӀемерал руго, валлагь, гӀемерал руго. Дида ракӀалда буго, ГӀалиасхӀаб, 80-абилеб соназда вачӀун вукӀана Расул нилъер районалде. КӀудияб аэропланатаги рекӀун вачӀинеги вачӀун рещтӀана дов дова аэродромалда. ТӀубараб жамагӀат бахъун букӀана данде. Гьеб бакӀалда букӀараб. Гьеб бакӀалда букӀараб сумгӀат ракӀалда бугищ дуда? Кутакалда. Гьениб бакӀарун букӀараб гӀемерал гӀалам, гьадигӀанасел гӀемерал чагӀи рукӀана гъураги. ЦӀикӀкӀунги рукӀуна. Дида ракӀалда ккола гьалдаса гӀемерал цӀикӀкӀарал чи рукӀана гъурда, гьале рачӀине руго. Гьале рачӀине руго гьелъие. ХӀамзатил Расул бергьараб гьунаралъул шагӀир гуревги, аскӀосев мадугьалги, нижер цересел исламиял церехъабазул гьудулги, пасихӀав ХӀамзатил васги, ЦӀадаса Расул нижер даимав ракълил чапар, кӀудияв гӀакъил, гьесул щибаб асаралъулъ буго чи ургъизе тӀамулеб гӀумруялъул дарс. МагӀарухъ берцинаб дуца босана Дагъистан тун къватӀиб, гьале дунилан. КъватӀиса берцинаб дуца босана, балагье Дагъистан, гьале долилан. КигӀан ахӀаниги цо рахӀат гьечӀо, мугӀрузул махӀ гьечӀеб кечӀ назмуялъул. АхӀе, гӀолохъаби, Расулил асаразул чӀаголъарав, цӀаялъ бухӀичӀеб бахӀарчилъиялъул Хочбарил кечӀ. кахатал. Ахона дейрили хана. РачӀун руго кагътал хундирил ханас, дидири хочобар хузахъе ахӀун, чӀахӀиял рачӀана, чӀухӀби рачӀана, цо рукӀил гьабуна мажгитул кӀатӀа, унгили хочобар тӀаде хунзахъе, дуца умуму чӀван васаратила, унгили хочобар тӀаде хунзахъе, дуца русаби чӀван лъурби ратила, абуги хале гьиди гьединаб рагӀи, хӀикъанилан ккела дун дотанасда, тӀатарав ханасе хъвезе оц бачун, оцалъул лъарада мусруги жемун, къокъалили хочобар тӀаде хунзахъе. Ахъа хӀалакъана бакье. Агьа, щвараб мехалъ. Хъа хӀалкъана бакье гьав щвараб мехалъ, ахӀдолев рагӀула масалил кашиш, хӀама бугилаца хӀамица босе, хӀама гьечӀилаца магьица босе, хочобарав хӀизе цӀа багӀариян. Хочобарав хӀизе цӀа багӀариян. Гьенисанава хани. АтӀадей хунузахъе. Гьенисан вилълъана тӀаде хунзахъе. Ассалам гӀалайкум, хундирил нуцал, ва гӀалайкум салам, хидирил хучбар. МуртазагӀалиги мун ватиларо, ГӀализул пукъарги дур хатир гьечӀо, кин вачӀине кӀварав гьидирил хучбар. МуртазагӀалиги дир эмен вуго, ГӀализул пукъарги дир хатир буго. Щай дун вачӀунарев ахӀун вугелъул, вилълъали хочобар тӀад гьоцӀобахъе, ихтилат кеп буго, кеп сухӀмат буго, гьенисан вахана тӀад гьоцӀобахъе. ГьоцӀ бакьулъ буго кӀуда цӀула цӀа, цӀа сверун кьурдулел ва гӀолохъаби, зулмил къвакъвай буго, 20 сас буго, хъатӀабун кьурдулел цӀалул вас вуго. АхӀили хочобар жиргъи кьабун кечӀ, жигъада ахӀизе цӀакъав рагӀула, къирили хочобар гьади чагъана, чагъана бачине лъикӀав рагӀула, валлагьи, ахӀилеб жиргъи кьабун кечӀ, жигъада ахӀизе квераричани, Талагьи къирилеб гьади чагъана, чагъана далъезе бохдуричани, чагъана далъезе бохдуричана, жигъада кьабизе квераричана, гьалъал тӀарадисел гӀиял къаваби, лъица гӀиял рачун чӀорого ругел, гьалъал тӀарадисел уцазул ручнал, лъица уца рачун мичӀи русарал, ГӀумахан ретӀунел багӀалача, Иблисал динахъе кьабураб дица, ГӀумаханил бахударай дубурде, гьалъабаси унисан боса гьараб дица. ЛъикӀал чагӀи лъикӀ тайги, квешал чагӀи квеш тайги. ХӀалихьатал чагӀазул чохьол унти къотӀугеги. Амин. Рохалил гуреб бакъан гӀундузда рагӀугеги. Амин. Берцинаб гуреб сурат беразда бихьугеги. Амин. Гьудулзаби цӀуне, ян Расулица бараб ахӀи къойдаса къойде бичӀчӀулеб буго нилъеда. Щайгурелъул, Дагъистан талихӀаблъун букӀиналъеги, гьеб цебетӀеялъеги жакъа нилъее хӀажат буго киналниги халкъал, миллатал лъикӀаб гьудуллъиялда цолъун рукӀин. ТӀубараб дуниялалдаго гьалмагълъи гӀемерав Расул ХӀамзатовасул букӀана кӀудияб гьудуллъи Шамил районалъул жамагӀатгунги. Гьале гьес абурал цо-цо рагӀаби нижер районцоязде. Муса МухӀамадов. Къадарлъи бихьичӀев, къарумлъи лъачӀев, къелъ чӀвараб магӀадав магӀарул хъиргъу. Биччанте шигӀрабаз кумек гьабизе, киналго гӀадамал гӀагар гьаризе, гьебгӀан кӀудияб как кибниги гьечӀо, гьеб рагӀи рехсола дица кочӀолъги. ГӀалиев. ХӀамзатовас дуе тӀехь кьолеб буго. Цо-цо пародиялъе гьелда кучӀдул ратила. Гьениб ХӀамзатовасул ХӀамзаевал лъугьуна. Гьениб ХӀамзаевасул ХӀамзатовал лъугьуна. ХӀабибуллагь ГӀабдулгъафуровасде. Амма букӀаниги ГӀабдулгъафуров, гьаб нилъер рекӀел цӀа накӀкӀилъ свинаро. Арендалъе кьураб гьечӀо нилъее гьаб тӀабигӀаталъул кидагосеб тӀабгӀ. Эбел, васалги гьарурай, ясалги гьарурай, гьезие кучӀдулги бакънулги гьарурай. Кинабго тӀегьалебгин бечӀалелъулги, бачӀунебгин унелъулги, гӀумруялъулги хвалилги хвел жиндие гьечӀей, гьереси гьечӀей нугӀ. Эбелги, эбелалъ кодоб ккураб лъимерги, гьале яхӀ, гьале битӀараб, гьале намус, гьале берцинлъи. КечӀ кьурайги мун, эбел, квен кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, квер кьурайги мун, эбел, кечӀ кьурайги мун, эбел, кечӀ кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, квер кьурайги мун, эбел, их кьурайги мун, эбел, хур кьурайги мун, эбел, бакъ кьурайги мун, эбел, къотӀ кьурайги мун, эбел, их кьурайги мун, эбел, хур кьурайги мун, эбел, бакъ кьурайги мун, эбел, къотӀ кьурайги мун, эбел. ГӀумру кьурай мун, эбел, гӀалам кьурай мун, эбел, хинлъи кьурай мун, эбел, лъикӀлъи кьурай мун, эбел, гӀумру кьурай мун, эбел, гӀалам кьурай мун, эбел, лъикӀлъи кьурай мун, эбел, хинлъи кьурай мун, эбел. Гье, гӀадамал цойги руго, цохӀо мун къукъай гьечӀо. ГӀадамаз дуца кьолеб хинлъи дие кьоларо. Гье, гӀадамал цойги руго, цохӀо мун къукъай гьечӀо. ГӀадамаз дуца кьолеб хинлъи дие кьоларо. Гье, гӀадамал цойги руго, цохӀо мун къукъай гьечӀо. ГӀадамаз дуца кьолеб хинлъи дие кьоларо. Руго нилъер росабалъ рагъдаса руссинчӀезул, кьалда чӀваразул цӀарал лъурал иццал. Гьел иццахъе бачӀуна цӀияб гӀел, гьенир гӀенеккун чӀола чӀахӀиял. Роржунел руго къункъраби, рижулел руго хурдул, кӀирукӀулел руго гьулакал. Гьезухъ балагьун буго улка, дуниял. Къункърабазул кечӀ рагӀигун, Дагъистаналъул, Россиялъул, тӀолго дуниялалъул жамагӀаталда ракӀалде щола рагъда хварал жидерго умумул. Дуниялалъул рагъазулъ, терроризмалъул балагьазулъ накълулъарал вацал, васал. Ханжарги пандурги. Гьунар, тарих, рокьи. Гьезие бищун хӀурматаб бакӀ кьола магӀарулаз. ГӀадат букӀана, рикӀкӀада сапаралъ рагъде унеб мехалъ, ханжарги пандурги цадахъ босулеб. Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дир бищуналищ аб урхъараб мурад, сахал гӀадамазе сахлъи, щулалъи. Дир бищуналищ аб урхъараб мурад, сахал гӀадамазе сахлъи, щулалъи. Ясазе берцинлъи, васазе гьунар гьабулеб ишалъе сабру, цӀодорлъи. Ясазе берцинлъи, васазе гьунар гьабулеб ишалъе сабру, цӀодорлъи. ГӀадан гӀадамасда гьимун данде чӀван, пашманго ратӀалъи бокьила дие. ГӀадан гӀадамасда гьимун данде чӀван, пашманго ратӀалъи бокьила дие. Ва амма сихӀираб гьимиялдасан гьумер букӀун кӀалъай бокьила дие. Ва амма сихӀираб гьимиялдаса гьумер букӀун кӀалъай бокьила дие. Даим щулалъайги гӀазизаб улка, гӀумру халалъайги гьаб дир халкъалъул. Даим щулалъайги гӀазизаб улка, гӀумру халалъайги гьаб дир халкъалъул. Хириял гӀадамал, гьала дир мурадал, нужер мурадалгун дандецӀулъайги. Хириял гӀадамал, гьала дир мурадал, нужер мурадалгун дандецӀулъайги. Цо кополаб лъугьа бахъиналъул бицинчӀого рес гьечӀо. Расулил ахикье балъгого бали кваназе кӀанцӀун вукӀин. Азбаралъув вахъарав Расулида гьел халлъун руго. Вагь, нужер намус гьечӀолъи щиб? Бегьилищ чияр ахикье кӀанцӀизеян гьезда яхӀгъизе лъугьун вуго Расул. Расул ХӀамзатов, мун халкъияв поэт вугищин абун цояс. Вуго, цингиян жаваб кьун буго Расулица. Балиги халкъияб, киназего гӀахьалаб букӀин ккеларищин абун буго чанкӀкӀарав васас. БацӀида кӀалдиса цӀигьан бахъарав, цӀиркъица бадиса магӀу бахъарав, борхьил чохьониса чолнухъ бахъарав, ритӀучӀ гъежда лъурав, гъалбацӀ сорорав. Кьураб лъарги, ккараб къоги борхизе къуват гьечӀого хутӀугеги. ЧӀахъаги гӀадамал, чӀахъаги гӀумру, гьал нилъер рарал какал киналгӀаги тӀурайги, тӀокӀаб рагъ бихьугеги. Лъагеги я лъималазда, я улбузда. Амин, амин, Аллагьумма амин. КӀудияб хазина буго гьудуллъи. Гьелде кверхьаризе гӀедегӀи гьугин мун. Гьудулас дагьалъ дур бахъараб цин. Гьудулас дагьалъ дур бахъараб цин, цо дагьалъ къинаби къватӀибе гьоркьоге. Ай, дегьлай, далай дилалан. Гьудулас дагьалъ дур бахъараб цин, цо дагьалъ къинаби къватӀибе гьоркьоге. ГӀуни гьудулзаби, гьел гӀемер гьечӀо. ЦӀуне гьудулзаби, гьел гӀемер гьечӀо, гӀайиб камурав чи кивего вижичӀо. ЦӀуне гьудулзаби, гьел гӀемер гьечӀо, гӀайиб камурав чи кивего вижичӀо. Бечедаб буго мун дурго гӀадамаз, гӀадатаз, миллатаз, мацӀаз кучӀ дуца. Рокьул биценаца, кьалул харбаца, хабзалазул заназ, хунжузул ругъназ. Хасго гӀадамазул лъикӀаб вацлъиялъ. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат-мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Аханкин кӀикӀарал албан Азиялъул бахӀарзал. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ! Африкаялъул хӀанчӀаз август тӀегьалил тӀохал. Ва гӀалайкум салам, гвангъарал цӀваби! Руссанищ рачӀанин мугӀалимзаби? Вай, нужер берцинлъи, нужер гьайбатлъи, нуж гӀадал ясазул цӀеги Дагъистан. Щиб къо-моцӀалъул хӀурматги гьабун, щварал нуж гьанире Гъуниб мухъалде. Анкьго кӀулал рахан, гъансил тӀиналда цӀунила нилъеца ясбер гӀадин хъаб. Жакъа буго 23-абилеб июль, 23-абилеб соналъул. Исана буго Расулил 100 сон. Жакъа нилъер буго авар мацӀалъул щуабилеб руцӀцӀен. Щуабилеб руцӀцӀен? Хейкко, хейкко, ахӀе, руцӀцӀеналде киналго къай цадахъал. РачӀа, рачӀа, киналго рачӀа. Нилъер къокъа. Балъхъадирил бахӀарзал. Нилъер ахӀи. Бараб ахӀулъги, ахӀараб болъги, балъхъадирил бахӀарзал киналго хӀадур руго. Расул ХӀамзатовасул гьунаралъулги гӀакъиллъиялъулги гӀаламат ккола. ШагӀир лъикӀго вихьизе ккани, гьесул ватӀан бихьизе кколаян абуна Гётеца. Гьеб цӀакъ битӀараб буго. ЦӀадирусулъе щвечӀесдаги, Дагъистан бокьуларесдаги Расул ХӀамзатов вичӀчӀунаро. ВатӀан буго бищунго аслияб рокьи. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан. Дихъ баниб чӀвай гьабун балагьулищ мун? Дун вачӀунеб мехалъ кьурул свераби кьурун руссинадай диде мугъ рехун. Дир щибго кӀваричӀо гӀагараб тӀалъи. Дуца лъураб тӀагъур буго дида тӀад. Гьобол хисуларо тӀад магӀарулас, тӀадегӀанаб лука кинан хисулеб? Гьале дунги щварав алазаналде, умумуз бицараб гӀурул рагӀалде. Гьале дунги щварав алазаналде, умумуз бицараб гӀурул рагӀалде. Кьурулъ буса битун рогьалил гӀужал, дида тӀад бархулеб ялцугьумал. Кьурулъ буса битун рогьалил гӀужал, дида тӀад бархулеб ялцугьумал. ГьатӀаде магӀарухъе чабхъаде арал, васал нахъ ахӀизе рахарал гуро. ГьатӀаде магӀарухъе чабхъаде арал, васал нахъ ахӀизе рахарал гуро. Кодоб ярагъ гьечӀев кочӀохъан вуго, кибалда тӀижулев рагӀалда. Кодоб ярагъ гьечӀев кочӀохъан вуго, кибалда тӀижулев рагӀалда. Дир анкь умумуца дол кьалун соназ, гьелъолда церелъун камуна ясал. Дир анкь умумуца дол кьалун соназ, церелъун камуна ясал. Мун гьениб баце, хирияй гьудул, къочизе виччай дун гьениб кӀуддузе. Мун гьениб баце, хирияй гьудул, къочизе виччай дун гьениб кӀуддузе. ШагӀир вицунаго, гьесул асарал цӀалулаго, нилъеца цебе пикру гьабула гьес ракьалда тараб рокьул. Расул ХӀамзатовасин абуни, ракьалда рокьуе тӀубараб улка тана. Гьес жиндирго шигӀрабазул рокьуе гербги гимнги гьабуна. «Киналго улкабазул рокьи ккарал цолъи нуж», – абун тӀадги хъван. Рокьи гӀицӀго чӀужугӀаданалде гуребги, дуниялалде, гӀумруялде, гӀаламалде, ватӀаналде, эбелалде ва инсуде ахӀарал кучӀдузулъ хутӀана гьесул. Щибаб халкъалъулги, гьеб халкъ чӀухӀарав шагӀирасул поэзияги, гьеб буго гьеб халкъалъул рухӀги яхӀги, тӀадегӀанлъиги кӀодолъиги, гъварилъиги борцунеб роценлъун. ВатӀанги дуниялги, дир кӀиго магӀу, чвахула бадиса бачӀуна рагӀи, цоцазде жубала бачӀуна рагӀи, рагӀиялъул рагӀи лъугьуна шигӀру. ШигӀруялде шигӀру дуниял бихьарал дир магӀил гаразул маржанал руго. Рай гьел габуралда, кенчӀей каранда, дир рокьи, дир макьу, дир тӀолго гӀумру. КӀудияв поэтас гьитӀинаб халкъги кӀудияблъун гьабула. ГьитӀинаб халкъалъул улица кӀудияб гъамас ричӀизе кӀварав поэт вуго Расул ХӀамзатов. ГӀемерал шагӀирзабазда кӀвечӀо гьаб ракьалда цохӀо кочӀодалъун тӀолабго Дагъистан асир гьаби, кверде босизе. Расул ХӀамзатовасда кӀвана. Гьесул хъахӀал къункърабазул къварида бакъан рагӀарабго, щибаб пачалихъалъул гимн бачунеб гӀадин, киналго улкабазул гӀадамал рахъун чӀола. Дида ккола рагъда камурал васал, кирго рукъун гьечӀин, къанабалъ гьечӀин, мугӀрул тун рикӀкӀада хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде руссун ратилин. ТӀабигӀат берцинай, дир магӀарулай, доб мехалъ ятичӀеб щайдай гьабун. ТӀабигӀат берцинай, дир магӀарулай, доб мехалъ ятичӀеб, дир магӀарулай. Дир гӀумру яцахъе хисулаб буго, гьайбатай хӀеренай мун лъаралдаса. Дир гӀумру яцахъе хисулаб буго, гьайбатай хӀеренай мун лъаралдаса. РекӀелъе къагьрайги тӀоцонай йиго, къарчамал дур берал гьимаралдаса. РекӀелъе къагьрайги тӀоцонай йиго, къарчамал дур берал гьимаралдаса. Гьадаб хъахӀил зодихъ бакъ тӀерхьаниги, дие дур мугӀераб гӀумру барабизе. Гьадаб хъахӀил зодихъ бакъ тӀерхьаниги, дие дур мугӀераб гӀумру барабизе. Гьудулзабаз чӀимихъ чӀвана дун лъуниги, мун хиралъараб ракӀ хири билъиларо. Гьудулзабаз чӀимихъ чӀвана дун лъуниги, мун хиралъараб ракӀ хири билъиларо. ХӀамзатовасул поэзия буго хӀикмалъиялъулги, балъголъиялъулги, гӀакъиллъиялъулги, бахӀарчилъиялъулги, чилъиялъулги, лъикӀлъиялъулги, дугӀабазулги, магӀабазулги, магӀнаялъулги, магӀарухълъиялъулги, рокьиялъулги, рокьухълъиялъулги, росабазулги, шагьаразулги, расалъабазулги, рорхалъабазулги, ритӀухълъиялъулги, бажариялъулги тӀанчал цолъараб цогояб хвел гьечӀеблъи абун хъван буго МухӀаммад АхӀмадовас. Берцинал ясазул цӀадал раги, цӀагӀадал васазул росаби цӀеги, гьитӀинал кӀодолъ гидузаби, кӀудиял херлъугеги, гьобол гьечӀеб къо, нилъ гьечӀеб къо, гьобол вокьуларесул бокьубе гӀазу баги, берцинаб гуреб сурат беразда бихьугеги, рохалил гуреб хабар гӀундузда рагӀугеги. Гьобол гьечӀеб къо, нилъ гьечӀеб къо, гьобол вокьуларесул бокьубе гӀазу баги, нуж гьобол ахӀани, гьенир инчӀого чӀоге, гьобол пашман гьавизе бегьулебищ гуро. Берталъе ахӀанани, гьесие вас гьавуни, гьесда баркизе рорта гьеб рохел гӀахьалабе, рохел гьоркьоб таниги къварилъи гьоркьоб тоге, къо ккун унтаразухъе рортизе нуж хӀадуре. Гьенире кватӀаниги, нуж чиясул зонохъе зигараялъ кватӀугелъер нуж рукӀананиги, гьел ракӀалъул тӀадкъаял тӀуразе гьаричӀони тӀубарал магӀарулал нилъ рукӀинчӀо, нилъ гьечӀо, кьураб лъарги, ккараб къоги борхизе къуват гьечӀого хутӀуге, гидузаби, чӀахъеги гӀадамал, чӀахъеги гӀумру, гьал нилъер киналниги мурадал тӀураги, тӀокӀалъ рагъ бихьугеги, я лъагеги, я лъималазда, я улбузда. Амин! Амин абе, нусцӀол Дагъистан! Гьаниб щибаб росулъ росаби ишал, хасаб гӀадат буго, хасаб мацӀ буго, Хунзахъги ГӀандибги, ГӀахьвахъги ЧӀохъги, гӀаламат жидерго бакъан кечӀ буго. Амма кив щваниги, намусги яхӀги рухӀалдаса цебе гьабулеб буго, гьалбагъасе гӀоло маян рухӀ кьезе магӀарул гӀадамал хӀадурал руго. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! ГӀадада батиларо нилъер щуабилеб исанисеб руцӀцӀен. Гъуниб ракьалда ккараб, жидерго гӀагараб ватӀан ЦӀадастаналда бащадаб гӀанасеб кӀвар хъвадарухъанлъиялдаги рекӀелъги нилъер хирияв Расул ХӀамзатовас Гъунибеги кьолеб букӀана. Ва бокьила гьабсагӀаталда нижер цере рахъиналда рагӀизабизе сонги жакъаги рагӀичӀеб Расул ХӀамзатовасул «Памятник» абураб кечӀ. Дицаги гьабуна памятник диго. Гьеб борхатаб гьечӀо дир кочӀол зани. Амма букӀаниги гьаб тӀалъиялде дун хекко тӀагӀине вачӀарав гьечӀо. Чанги гьурал пула, чанги цӀад бала, дир цӀар къотӀиларо, дир цӀа свинаро, гьелда тӀасан ина гӀемерал векал, гӀурул ханидасан хехаб лъар гӀадин. Дун вукӀана чанги батӀи-батӀияв, хутӀила ракӀазулъ цохӀо хӀажатав, цогиял нусгояз хисизе гьечӀеб дицаго бакараб дирго чирахъгун. Доба севералда чӀухӀарал финаз ахӀиларо дир цӀар, рехселаро дун, амма нус-нус соназ бухьараб сапар бихьила хӀасратал дир наслабазда, гьез къимат гьабила, къадараб букӀа гьаб кватӀун бачӀараб дир бичӀчӀиялъе, мискинаб росдайги дуниялалъеги дир чӀвабзаз тӀамурал гӀишкъул бакъназе. Дун дирго векалъул вакил вукӀина, хӀалихьалъиялде данде вагъулев, хӀасратал кучӀдузул картаялда тӀад тӀад магӀаруласги тела чӀинкӀиллъи. Расул ХӀамзатов ва Гъуниб. ЦӀадаса вас Расул, халкъияв шагӀир, щивав поэтасе мисаллъун чӀарав, яхӀ-намус, рокьи-кьал гӀумрудулъ бичӀчӀи, щибаб кечӀалдалъун рекӀелъ тӀинкӀарав, дур хъахӀал къункърабаз тӀелалги гьарун, борхатаб дир Гъуниб берцин гьабуна, Шамилил ирсилаз къадру цӀунараб, цӀар араб Гъунибе цоги лъалкӀ тана. Гьал хъахӀал къункърабаз щивасул рекӀелъ кӀочонареб рагъул кьогӀлъи бикӀана. Къункърабазде сверун солдатал бачӀунеб гӀелалъе тарихлъун ккана. Дуца аманатлъун нижее тарал хъахӀал къункърабазул гьабила хӀурмат, ВатӀаналъе гӀоло маян рухӀ кьурал. КъвакӀарал бахӀарзазе къулила бетӀер, авар адабият борхатго ккураб, цӀвабзазул гвангъилъун хутӀила Расул, гӀакъилаб дур калам пасихӀал кучӀдул, канлъилъун кунчӀила щивасул нухда. Расул ХӀамзатовасул ирс босун, гӀемерал соназ хъвадарухъабазул союзалъе нухмалъи гьабуна нижер Гъуниб районалъул Гьонода росулъа МухӀаммад АхӀмадовас. Бокьарав хъвадарухъанасулго гӀадин, гьанже заманалъул шагӀирзабаздаги кутакалда бакӀаб гьир букӀана, хӀалихьалъиялдеги, гьечӀолъиялдеги, тӀекълъиялдеги данде рагъ балеб. Гьединлъидал нилъер гьаб РуцӀцӀеналъул гӀаммаб дугӀалъун рагӀаги зобалазда МухӀаммад АхӀмадовасул дугӀалъун лъугьараб «Заманалъул цӀурмалги зобалазул чӀумалги» абураб кечӀ. Заманаялъул цӀурмал цӀумал чӀвазе кьабулел, заманаялъул цӀурмал цӀарал чӀвазе рухулел, заманаялъул чӀумал мунагьазда хун ругел, заманаялъул чӀумал мунагьал чӀван чӀалгӀарал. Щиб гьабилеб, БетӀергьан, дица кодор ккун руго заманалъул цӀурмалги зобалазул чӀумалги. Сон какаразе как бан хисардулеб дуниял, хисараб къилбаялде руссунел ругел халкъал, рилларал зобалазде ритӀулел ругел кверал, ритӀухълъиялъ нахъойги хисулел ругел кьерал. Щиб гьабилеб, БетӀергьан, гьанже дие хутӀана тӀатӀала ккараб ватӀан, тӀадчагӀаз чурхъараб халкъ. Дица абулеб буго, цӀумал цӀумал ругилан. Дица абулеб буго, цӀарал цӀарал ругилан. Дица ахӀулеб буго, цӀваби цӀваби ругилан. Дица ахӀулеб буго, цӀарал цӀарал ругилан. Щиб гьабилеб, БетӀергьан, дир гьаракь рагӀуларо, рагӀаниги рагӀичӀин гӀагӀадула гӀадамал. Дида абулеб буго, цӀумал гъудул ругилан, дида абулеб буго, цӀарал цӀарал гурилан, диде ахӀулеб буго, цӀваби цӀваби гурилан, диде ахӀулеб буго, цӀарал цӀарал гурилан. Щиб гьабилеб, БетӀергьан, гьанже дида бичӀчӀана чӀегӀерабги хъахӀабги яхӀ гьечӀезе цо букӀин. Дица абулеб буго, эбел эбел йигилан, дица абулеб буго, ватӀан ватӀан бугилан, дица ахӀулеб буго, лъикӀлъи лъикӀлъи бугилан, дица ахӀулеб буго, квешлъи квешлъи бугилан. Щиб гьабилеб, БетӀергьан, гьанже бажаруларо я дидаго божизе, я лъидаго божизе. Дида абулеб буго, эбел эбел гурилан, дида абулеб буго, ватӀан ватӀан гурилан, диде ахӀулеб буго, лъикӀлъи квешлъи бугилан, диде ахӀулеб буго, квешлъи лъикӀлъи бугилан. Щиб гьабилеб, БетӀергьан, дихъа бажарулеб жо, лъидаго божичӀого, цохӀо дуда божизе. БетӀергьан, битӀизабе, цӀумал цӀумаллъун гьаре, цӀарал цӀараллъун гьаре, цӀваби цӀвабилъун гьаре, чӀумал чӀумаллъун гьаре, эбел эбеллъун гьае, ватӀан ватӀанлъун гьабе, гӀумру гӀумрулъун гьабе. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул халкъ, хвел гьечӀев Расулил гьитӀинаб ватӀан. Ассаламу гӀалайкум, мугӀалимзаби, Расул кӀодо гьавун гьанир щварал. Гьалбал рокьулезул кьерат ратани, тоге нижги рехун нужехъе щварал, нужеда божигун, нужеги хьулгун, Расул кӀодо гьавун гьанир рачӀарал. Чабхил карераца бечед гьабураб, бакъул культурабаз цӀар тӀибитӀараб, гӀодоб кариялъул бахчаби цӀурал, къабул гьабе гьанже, Гъизилюрт район. Нилъерго хирияв Расулиде дицаги щущара цо рагӀали цӀалулел руго. Расул, вахъа тӀаде, бихъизабе хоб. Мун цӀехун бачӀараб гӀалам бихьизе, дур 100 сонияб байрам баркизе, бакӀ-бакӀалъа рачӀун гьанире щварал. Расул, вахъа тӀаде, саренал ахӀе, сардида балъгого цӀадухъ щурарал, Анжиялда цӀада борхатаб Гъуниб, эхетун рихьулел дол къункърабазе. ГӀодов чӀа тахида, тоге ниж рехун, жакъасеб къо бугин къиматаб цӀикӀкӀараб, ЦӀадаса гӀадатав инсан сабаблъун сверуде ракӀарун мугӀалимзаби. Ниж чӀухӀарал руго, Расул, дудаса, дуца нахъа тараб тарихалдаса, дуниялго хӀайранаб дур поэзия, гьаниб ирсилазе нахъе хутӀараб. ЦӀигьулдерил чӀухӀи ХӀамзатил Расул, нилъер маданият бечед гьабурав, Россиялъул чӀухӀи ХӀамзатил Расул, Дагъистан киб бугеб лъазе гьавурав. АхӀе, Мадина, гьаракь биччан кечӀ, гӀенеккун бугин духъ тӀолго сверухълъи, дур бадиб кенчӀолеб талихӀалъул нур, багӀар бакълъун гьазе гьимулеб буго. Дуе къабуллъичӀеб хъвадидал. МугӀрул нугӀзал руго гьал умумузул, гӀасрабаз бадиса араб магӀие. МугӀрул нугӀзал руго гӀумруги бихьун, гъоркье кӀанцӀулелъул ахӀараб кочӀой. АхӀе, ахӀе, ХӀабиб, хӀасраталъул кечӀ, рокьи тӀегьачӀезул, тӀегь-бакъваразул, биччан те цо гьаракь кӀутӀи армида, тӀолабго сверухълъи сас-къотӀун чӀезе. ГьабачӀелги тӀегь-бакъваралги, гьарокьи тӀубачӀелги тӀегь-бакъваралги, гьакъанал рорхун тӀаде рахъунел анищ, гьар Россиялъул солдат кодов тӀамургун, дирги тӀубачӀилан тӀаде щвелеван, балай бигъаралги гъаримлъаралги, цӀияб дуйналалде риччалел анищ, декьилъан яс щвечӀев хъахӀаб росулъев, хъвалаго тӀамургун тӀаде щвелеван, мунагь гьечӀониги чӀвана кьолъурал, поэтал халкъалъе цӀилъулел анищ, асул рокьи ккараб бекьерил росулъ, Россия жибго тун чӀелаан Пушкин. Гьадоб гӀараб гьав векалъул квешлъи бихьулищ? Идоб гӀараб векалъул квешлъи бихьулищ? А инсан тӀад гьечӀого чӀвазе рортулеб, унго гӀадаталъул гӀадаллъи багьалай, гьудул йокьарав чи ракьалда лъолев, дир мугӀрул чӀухӀарай магӀарул чӀужул, бице къокъаб къиса дур къисматалъул, духъ рокьи ккун абун чаналеб балаб цӀум, чияр квералдасан камурав гьанив, авараг веццараб назму хъвачӀилан, чан багьана кьолун кьалде рехарав, вижарав халикъ къацанданилан, къоял саяналда тӀамизарунан, бокьилаан жакъа къаникьан вахъун, къола тӀамурги ккун МахӀмуд вачӀине, хасел ун ишезе гӀашикъ вукӀарав, кӀвараб жо босиян терелев тезе, а кӀвараб жо босияна терелев тезе. Гьорезахъе, гьорезахъе. Дагъистан. Гьал дир орденалги дир медалалги дица дир мугӀрузул каранда рала. Дир щибго кӀваричӀо гӀагараб тӀалъи, дуца лъураб тӀагъур буго дида тӀад. Кьурди мугӀрузул нухаздаса Акаро Хунзахъ, къабуларе. гӀалайкум, дир магӀарулал. МагӀарул мацӀалъул сверуде щварал, сверие гӀатӀид гьабе, гӀагараб миллат. Расулил ирсилал щванин гьоболлъухъ. Ханзабазул улка, аваразул хан. Ханзабазул улка, хундерил тӀалъи, тӀолго дуниялалда рагӀизабурав. РагӀул устарасул ирсилал ругин, изну кье жакъа цере рахъине. Къабул гьаре нижги, магӀарул миллат, магӀарулазул чӀухӀи, шигӀрабазул хан. Жиндирго ракьалъул хӀикматаб вакил, ХӀамзатов Расулил наслаби ругин. Аваразул чӀухӀи, ХӀамзатил Расул, районцоязе жакъа кӀодо гьавилин. ГӀишкъул тӀансаялда меседил хӀарпаз нуж пана гьарураб сарин ахӀилин. Жиндир цӀар къотӀичӀев, цӀа свине течӀев, ЦӀадастаналъул вас машгьур гьавилин. ХӀайранал кучӀдузул картаялда тӀад чӀинкӀиллъи тарасул бицинин нужее. Жакъа гьесде бугеб кӀудияб рокьи загьир гьабизелъун рачӀарал ругин. Жакъа нижееги гьаб халкъалъеги хвел гьечӀеб хазина букӀин бицинин. Хунзахъ тӀалъиялда тӀад рещтӀараб нур тӀолго дуниял дуца гвангъизабуна. ТӀадегӀанаб цӀаялъ цӀилъизе гьабун, цӀадул борхалъуда лъуна Дагъистан. Гогьар паркъелаго поэзиялъул парпадана байрахъ борхалъиялда. Дур ширияб иццул лъугьарал лъараз лъалъана тӀолабго халкъалъул ракӀал. Бергьараб гьунаралъ тӀолго халкъазе гьудуллъиялъул кьо лъуна гӀасрабаз. Дур хъахӀал къункъраби гьаваялдасан гьаб дуниял къотӀун къокъунел руго. ГьитӀинаб халкъалъул кӀудияб чӀухӀи, чӀухӀула Дагъистан, дур цӀар бахъигун. Халкъалда цӀар арав, цӀарлъун ккун чӀарав, цӀана дуца хадув тӀолабго миллат. КъуркьичӀо цӀаруе чилъи, цӀайил борхалъуде мун ваханиги. ХисичӀо магӀарул гӀамал-хасият, гӀагараб халкъалде бугеб рокьиги. БукӀина дур бакъалъ халкъалъе кьолеб, хинлъи къарнабаца къине течӀого. бокьун. Дуца нух бищичӀо цӀаруе гӀоло. БитӀун цеве ана, ритӀухълъи цӀунун. Гьелъ гурищ вахарав мун борхалъуде? Къабул гьаре, Расул ва гӀолилал. Расул ХӀамзатович, дие бокьун букӀана, дида ракӀалде ккун ана, Расул ХӀамзатович. Дун вилълъун вукӀана духъе, гьабгун я кагъат-макъарги босун ха дица. Цо кӀиго кучӀдул тӀехь бахъун бажарилародаян. ЦӀакъ хьул буго ха, Расул, дуде. Гьале. Вац, гьани щибниги дур гьани хъва-хъвагӀай гьечӀо, я щибниги кучӀдул гуро, къисабиго щибниги гьани хъвараб жо гьечӀо. Щибун тӀехь бахъизе дуе къваригӀун бугеб? РукӀинищ хъале, Расул? Элъие пагьму-гьунарги пасихӀлъи къваригӀунарищ хъале? Дир хьул букӀана ха. Дие бокьун букӀана дуца дие кумекги гьабун, цо кӀиго тӀехь кучӀдузул бахъизе. ЦӀакъ хьул буго ха, Расул. ЦӀакъ бокьулаан ха дие. Нижеца мун кутакалда кӀодо гьавула. Дуниялалъул кӀодо гьавулев чи вуго мун. Диеги бокьун букӀана ха цо гӀадамазда лъалеб цо лъикӀаб поэт вахъине. Мун кихун хӀалтӀулев чи, дир вац? Колхозалда вехьлъун. Вехьлъун вуха, Расул, дун. Цо кӀудия хайир гьечӀо, вац, гьелдасан, букӀунаро цо кӀудия цебетӀеги. Амма цӀакъ бокьун буго ха цо поэт вахъине. Лъалищ дуда, дур нижеца цӀакъ кӀодо гьавула, халкъалъ кӀодо гьавула мун. Цинги Америка, Париж, Индия. Дур сапарал, нухал цӀакъ рокьула ха, Расул. Бокьун букӀана цо поэт вахъине. Вагь, вац. Мун ине ккола гьанчи гьеб дур пиша цӀан балагьизе, гьеб базарал тӀабатизе бегьула дуда, тука тӀабатизе бегьула дуда гьеб. БукӀинес бугищ базаралда пасихӀлъиги? Пагьму-гьунарги. Расул ХӀамзатович, дун вуго МахӀмудил вацасул вас. Вухале, Расул, вацасул вас вуго дун, цо дагьаб жо кумек гьаве хале дие. Валлагь, мун Расулил вас вукӀананиги, бажаруларо тӀокӀа дихъаб дуе гьабизе кумек гьечӀо. Гьанже дун базаралде ищха ине кколе? Гьанже киве ха, Расул, дун ине кколе? Гьанже мун а дурго сапаралъ. Бокьани базарал тӀеа, бокьани тука тӀеа. Гьеб жо цӀакъ кӀудияб суал цебе. Расул, дун МахӀмудил вацасул вас вуго ха, Расул. Базаралде. ВукӀани гваричӀин, нух битӀаги. Базаралда. СихӀлъи батизе рес бугищ? Базар кибехун бугеб, ясал, гьанибехун? Вагь, Аллагьас хӀаги, щиб лъалеб? Аллагь, гьанже лъаларо ха. Базарго бихьинищ гьанибехун? КечӀали щай гурин, щибаб рагӀиги, магӀарулазул дихъ хазина гуро. РагӀини щиб гурин, щибаб жугьаги, жавгьар кьунаниги кьеларо дица. Бакъгун цадахъ гуро гвангъарал мугӀрул, магӀарул мацӀ гьечӀищ, гьечӀо дие дол. Карачелалъ гуро, ралъдал гуч бугеб, гьеб бечед гьабула гӀагарал бакъназ. КечӀ, авар мацӀ. Воре цо, цо буго дир Дагъистан. Воре кӀиго, кӀиго кваркьи дир цӀудул. Воре лъабго, лъабго кечӀ дир Дагъистан. Воре ункъго, ункъ бохилаб гьелъул чӀу. Воре щуго, щугӀанкьилаб гьелъул цӀва. ЧӀахъаги дир Дагъистан! Хириял магӀарулал, 9-абилеб сентябралъ нижеца нуж киналго, киналго ахӀулел руго Хунзахъ районалде Расулица 100 сон тӀубай кӀодо гьабизе. РачӀа нуж Хунзахъе, рещтӀа нуж ЦӀада. Нилъеца гьудуллъи щула гьабизе. Къо-мех лъикӀ, хириял магӀарулал. Салам буго ссунареб нужей, МахӀачхъалаялъул хъахӀал макказул, хъахӀал къункърабазул адабги гьабун, гьанжеги рахарал борхатаб гъунир. Расул нилъее гӀакъил, гӀакълу камилав шагӀир, шигӀрабазул къуваталъ квешлъи чӀинтӀулев гамачӀ, Расул нилъее чӀухӀи, дуниял къанлъулеб чирахъ, чилъи-гӀаданлъиялъул лъалкӀ кӀудияв бахӀарчи. Расул, мун хун гьечӀо, хирияв шагӀир, халкъалъ кидаго мун рехсолев вуго, рехсела, рикӀкӀина чанго гӀасрабаз гӀун бачӀунеб гӀелалъ, Аваристаналъ. Симферополалда тӀамаб хоб. Анкьго гӀурусазул хабада эхетун буго чарми, чанги тушманасул бетӀер чӀинтӀараб. РукӀана щивасул рекӀелъ анищал, щивасул рукӀана рикӀкӀад кирниги, я бахӀарай лъади, я абурай яс. Ургьиб ракӀ букӀана анищазул цӀун, гӀащикъал ракълилал къоязухъ урхъун. Жакъа радал тӀад вахъинегӀаги кӀварайищ дулъ цо гӀемер берталъ кьурдун цӀакъ гьорон кӀун вуго мун. Аллагь кӀвана, цӀакъ лаззаталги кӀвана. Балагье, цо исан буги берцина тӀабигӀат, гӀиги кьараго буго, къватӀиб тӀабигӀатги буго лъикӀ. ЦӀакъ лъикӀ буго, цӀад-бакъ рикъайги, рии битӀайги. Цо кечӀ-бакъан биччани лъикӀ букӀинардай нилъей. Ялъуни магӀардейищ рилълъине гъоле гъура, ясалги руго нилъерго рихьул, цо гъузухъейищ рилълъине магъилъе. ЧӀая, чӀая, цо ланги хӀан, эмахалда рилълъина нилъ. Гьанже рилълъа нилъ гьеб хӀан, тӀубар къо унин анил рилълъа. чӀами ясал, квер рекӀинабеги хӀалтӀулищ ругел радалго? Ясал, сваканги ратилин, цо хӀухь бахъизегӀаги гӀодор чӀая цо. Рилълъа, ясал, магӀарде, хӀухьи бихьун руссина, ридла тӀогьин кьурдулел, лъагӀи каранде хъазе, ридла тӀогьин кьурдулел, лъагӀи каранде хъазе. Вай, къваричӀо магӀарде, хӀухьби согӀал рукӀуна, мерхъикӀила херхала, рохорго лъикӀ ясазе, мерхъикӀила херхала, рохорго лъикӀ ясазе. Рилълъа, ясал, магӀарде, вехьасул гӀумру лъазе, керчал буртаби кьела, кьарияб гьан тӀамила, керчал буртаби кьела, кьарияб гьан тӀамила. Вай, къваричӀо магӀарде, рекӀинаро буртаби, мерхъикӀила херхала, рохорго лъикӀ ясазе, мерхъикӀила херхала, рохорго лъикӀ ясазе. РагӀарабищ хабар? Рагъ. Рагъ байбихьун буго. Вай, балагь! ЧӀегӀераб борохь нилъер ракьалде бачӀунеб буго. Вай, дир вас. ЦӀакъ рахӀатхун бугур гури дур жакъад. Щиб ккараб жо? ЩайдагӀан рахӀатхун вугев, дир вас? Щиб ккараб? Рагъ. Рагъ ккун буго, эбел. Рагъ? Рагъде ине ккола. Кинаб рагъ? Кинаб рагъ? Дица мун рагъуйищ гьавун вугев? Виччаларо дица мун рагъуде! Виччаларо! Эбел, ВатӀаналде къо ккедал, яхӀ-чучизе бегьуларо. Дун жакъа дирго кьерилалгун ВатӀан цӀунизе ине ккола. Дуца дир хулжал къачӀе. Нилъер ВатӀаналде тӀаде къо ккедал, бай черхалда рачел рагъул итаркӀо. Аваданаб гӀумру кьалде буссанин, кьолой эбелалъул эгъе-хъахӀаб чу. ВатӀан хириязе хвел букӀунарин, хабар лъикӀаб лъайги, дир берзул канлъи. Дудаса бахъараб хъаллъидал дунги хъван, цо кагъатниги битӀе дихъеги, каранда мунги къал къоял рукӀанин, воре, рекӀел дарман, дун кӀочон тоге. Нух битӀайги, дир вас, бицин буго умумазул, эбелалъ хвалчен кьун нухда регӀарав вас тӀад нух битӀун вуссунин. Нух битӀайги, Аллагьасде аманат ккун витӀулев вуго, Аллагь дур кумек. Бакъ тӀерхьул гӀорхъабазда гӀасияб кьвагьи буго. ГӀалхула фашизмаялъ квешаб ният лъун буго. Бахъа, кӀудияб улка, кканин гьаб къо борхизе, хехаб бегӀил барщадал щванин нилъеде ирга. Партиялъул ахӀухъе улка тӀаде бахъана, ВатӀан цӀунизе васал цӀадулаб рагъде ана. Кинан нилъер васал рагъда хваралан, хадуб гӀаламалъе бицана нузаз, дица къокъаб куцалъ такрар гьабила. Гьеб букӀана гьадин. Рогьалил гӀожалъ, рохьазул бацӀазул бадире гӀадин, нилъер гӀолохъаби гӀалхул боязул, гӀарада чагӀазул берзукье ккана. Тушбаби рукӀана накӀкӀадин гӀемер. Дангъур цӀурал васал росе тӀаделъун рачӀунел рукӀана нусабго рахъалъ микьго хӀасратаб ракӀ мукӀур гьабизе. Вагъана, рагъана бадиса канлъи инегӀан, рагъана каранлъ ракӀ бугогӀан мехалъ, вагъана Николай, вагъана Ваня, вагъана мугӀрул вас МухӀаммад Загьид. Ва амма ахирги маххул рахсаца рухьана фашистаз гьазул рукьаби. Гьарусдала гӀолохъаби рахъа къватӀире, ВатӀанияб рагъде гъорлъе жорозе. Кьолой багӀарчуял гӀолилал васал бачӀун буго приказ военкомасул. Кьолой багӀарчуял гӀолилал васал бачӀун буго приказ военкомасул. Абураза рокьараза рокьи ккарацан, кьаб гӀун росе кверал росотелалде. Михъал кьурун къачӀай къвалбан лъудбите, къватӀире рахъине заман щун буго. Михъал кьурун къачӀай къвалбан лъудбите, къватӀире рахъине заман щун буго. Нужее къо мехлъи тӀад магӀарулъе, тӀого гӀолохъаби жанисан ара. Сахлъи кьун хутӀайги гӀолилал васал, гӀедала нилъер бицен бицун рукӀине. Сахлъи кьун хутӀайги гӀолилал васал, гӀедала нилъер бицен бицун рукӀине. Анкьавго гӀурус вас гӀазаб кьун чӀвана. ЦохӀо мун хутӀана харбия дие. Мун гӀурусав гуро, батӀияв вуго, хвезе гӀедегӀуге, гьитӀин вуго мун. ГӀазизаб мугӀрул халкъ, хириял тӀанчӀи. Дудаса чӀухӀарал рукӀана даим, ва лъала гьабсагӀат гьав Загьидида гьавураб гӀураб бакӀ ракӀалда букӀин. ГӀахьвалазул тӀалъи, тӀогьол расалъи, жиндирго росу-ракь дой гьайбатай яс, гьас багьа хвелилан жеги баичӀей кинабго букӀана гьасул пикрабалъ. Амма гӀурусазе мун чияр вугин гӀалхулал фашистаз абураб мехалъ, гьесда гьеб унтана жиндир каранда киналго лъун ругел ругъуназдаса. ЧӀегӀерал беразул тӀерхалги рорхун, чӀухӀун цеве вачӀун тушманасда гьас, КӀаратӀа росулъа магӀарул васас цин бадибе туна, цинги абуна. Дун гӀурусав вуго. совет чи вуго. Гьал чӀварал солдатал дир вацал руго. Ниж цого ватӀаналъ гӀезе гьарурал гӀагараб улкаялъул солдатал руго. Ана гӀемер санал, сверана иххал. Гьал вацал рукъана цого хобалъур. Хабада лъураб танк амру кьурабго, кьалде ине гӀадин, эхетун буго. Немцазул гулица керенги борлъун, кибедай щапараб щват бугеб лага. Гитлерил гъачагъаз чӀухӀи бахъун, щиб кӀкӀалахъайтараб каб жайран. Дида ккола рагъда камурал васал, кирго рукъун гьечӀин, къанабалъ гьечӀин. Доба борхалъуда хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде сверун рагьилин. Доба борхалъуда хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде сверун рагьилин. Ракъе хӀехьон рагъана, макьу кӀочон къеркьана. Макруяв тушманасул мугъ бекизе гьабуна. Пирхун гъугъай тирана тушманасул гӀадатӀа. ТӀадбуссун щвана балагь фашистазул рехалде. Балагь рещтӀун ургъарал бутӀрул чӀинтӀана. Баркала, солдат, дуе, къварилъаби хӀехьарав, ВатӀан эркен гьабурав, улка хвасар гьабурав. Дица щибаб маялда рохалил мажлисалда борхула гьудуласул гьунарал рехсон бакал. БахӀарал херлъун уна, херлъи гьечӀо солдат дуй, гьунар халкъалъул рекӀелъ абадиялъ хутӀила. ВатӀаналъе рухӀ кьурал бахӀарзал кӀодо гьарун, хъван тана Расулица асарал, поэмаби. ГӀасраби свераниги, сонал чвахун аниги, хвел гьечӀел гьунаразул къимат цӀикӀкӀина жеги. КӀудияб ВатӀанияб рагъда гӀумру кьуразул кьварарал наслабаца цӀунун буго Дагъистан. Умумузул гьунараз, Расулил асараца асир гьарурал васаз цӀунулеб буго ВатӀан. ЧӀахъаги нилъер Дагъистан, чӀахъаги унго-унгоял магӀарулал, магӀарул мацӀ бицунел, магӀарул гӀадат, намус, яхӀ цӀунарал. Гьединазда цояй, нижер цояй мугӀалим ПатӀимат Расуловна, дурго рагӀабазда кечӀ рикӀкӀине яхъаце. Дир макьу. Къаси дида макьилъ вихьана Расул, къункърабазул тӀелгун тӀаваб гьабулев, тӀолго дуниялалда свериги бахъун, гьев кӀалъалев вуго магӀарул мацӀалъ. Гьесул гьаракь буго кьурда багъулеб ва данде рижиялъ такрар гьабулеб. Гьес гьарулеб буго нилъер халкъалъе ракълилаб, гьайбатаб, берцинаб гӀумру. Гьес гьарулеб буго магӀарулазда магӀарул гӀадатгин, мацӀ кӀочонгиян. Гьесдаса бачӀараб берцинаб нуралъ бакъ гӀадин кенчӀола нилъер Дагъистан. Гьале гьеб лахӀзаталъ дида рагӀула, Муица ахӀулеб Расулил кочӀол. Макьидаса йичӀун ричӀула берал, бецӀго буго дуниял, ссун буго чирахъ, рукъалъул букӀнида кьижун йиго дун. Гьанже дица пикру гьабулеб буго, гьадинал гӀадамал хвел гьечӀел руго, хун гьечӀо мун, Расул, хвечӀо мун, Муи, хвеларо кидаго ЦӀадаса ХӀамзат, Фазу, МахӀмуд, ЧӀанкӀа ва цогидалги нижер ракӀазулъ руж кидаго рукӀина даим. ЧӀахъаги нуж, нижер мугӀрузул цӀумал. Баркала, гӀенеккаралъухъ, балагьаралъухъ. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул тӀалъиги, магӀарул мацӀги, магӀарул кӀудияв шагӀир Расул ХӀамзатовги рокьун данделъарал магӀарулазе. Расулил хасаб рокьи букӀана жив-жив росуялдехун Дагъистаналда. Рес гьечӀо цо гумбеталъулги асулги гьоркьоблъиялъул цо дагьал хӀужаби рицинчӀого. Киназдаго рагӀунги батила, лъалебги батила, Расул гьавуна Гумбет районалъул Гьарадерихъ росулъ. Расул гьавун хадуса, эбелги унтун, Расул хахана Гьарадерихъелъул чӀужугӀаданалъ. Гьединлъидал Расулица абулаан жиндир кӀиго эбел йиго, цо рахьдал эбел, гьавурай эбел, гӀумруялъ жугьезе налъулавги вуго, налъиги бетӀун бахъинчӀо. КӀиабилеб хӀужа, МелхӀинтӀа росулъа гӀолохъанчи вукӀана Расул кӀудияв вацаца цадахъ рагъда. Гьеб бакӀалда гьев вас чӀвайдал, МелхӀинтӀасес чагӀи къаялда гьевги вукъун, гьеб хьолда хадув эменгун цадахъ Расулги ана. Лъабабилеб хӀужа. ЦӀадаса ХӀамзат дибирлъун буго гӀужалъ, гьесда цере цӀалулев вукӀана Игьалиса Гугьарилиса ХӀажияв абун цӀаларав чи. ЦӀадаса ХӀамзат хун хадуса гьес васигат хъван батана, жиндир хабада гьев тевинавун. МахӀачхъалалда гьевги вукъун, хабада гьенив гӀумру заманги вачӀана гьев, гьелъ рагӀизабураб вацлъи букӀана гьезул. ТӀоцебе Дагъистаналда магӀарул мацӀалъ радиоялъ кечӀ ахӀарав чи вукӀана Игьалиса ГӀарашил ГӀумар, ЦӀадаса ХӀамзатицаги Расулицаги жинда куркьбалъ вучин айзе гьел бегьиларищги. 40 соналъ филармониялда хӀалтӀарав заслуженный артист Гьесанин Жамалудинов. Гьединал гӀемерал бухьеназда лъегӀулун Расулица гӀуцӀана ва гьабуна 72-абилеб соналъ Игьали ГӀачӀила абураб бакӀалда кӀудияб праздник песни и поэзии, 20000 чи вукӀана гьенив. Гьединаб праздник гьелде щвезегӀанги, гьелда хадуги Дагъистаналда букӀинчӀо. Гьединлъидал Расул нижее вукьула, Расулие ниж рукьулел гӀадинан, киназегоги вукьа, учунги туге. Гьанже нужеда цере рахъина Гумбет районалъул творческий коллектив, гьез нужеда бихьизабила Расул ХӀамзатовасул «Дир Дагъистан» абураб музыкалияб композиция. Гьарулар. Цо. Цо буго дир Дагъистан! КӀиго. КӀиго кваркьи дир цӀудул. Лъабго. Ункъго. Ункъго бох дир чуялъул. Щуго. Щуго кили цохӀо квер босе гьудул, босе гьаб. Щуго кили цохӀо зар босе тушман, босе гьаб. Анлъго. Анлъго кьер дир мугӀрузул. Бице, эбел-ВатӀан, бице, Дагъистан, мун разияб бугищ дур васасдаса? МустахӀикъав вугищ дун дур цӀаралъе, цӀадулъ парпадулеб дур байрахъалъе? Дур къварилъиялъе, дур рохелалъе, черхалда гӀасрабаз лъурал ругъназе, гьал дур кьурабазул кьватӀела бахъан, кидаго бецӀулеб бацӀцӀадаб магӀилъ. Нилъер кӀкӀалабазул ахалъиялда, даим релъанхъулел хехал лъаразе, гьарзаго битӀолел дур тӀалабазда тӀоцебе баккараб маталъ тӀогьой. Бице, гьоболищ дун, бице, васищ дун, гьаб дур тӀалъиялъе дур гӀадамазе, рачӀунел унезе, арал гӀолезе, тӀегьан рачӀунезе, речӀчӀан холезе. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дилъ эбелалъ лъураб ракӀ хутӀун бугищ, хирияб магӀарул гӀамал-хасият нухда бортичӀого дилъ батарабищ? Каранда тӀад бугеб гордеги бихъун, вахъун чӀун вуго дун кьурул сирталда, кьураб риххулеб гьаракь кине дун поэтас ахӀула. КӀалъай, Дагъистан! Дур вас ватичӀони гъоле унеб гӀор, вачилан абе карачелазда, вачилан абе гъове кӀиналде тӀад вуссун, кидаго вачӀинаре духъ. Гьал дир орденалги, дир медалалги, дица дир мугӀрузул каранда рала, дир щибго къваричӀо магӀарул тӀалъи, дуца лъураб тӀагъур буго диде тӀад. Гьобол хисуларо тӀад магӀарулаз, тӀадегӀанаб улка кинаб хисулеб? АскӀо сонил гӀумру гьеб жо дагьабищ яги гӀемерищ? Гьелъие роцен кьела гьал кьурабаца, гьелъие жаваб кьела гӀагараб ракьалъ, дир Дагъистаналъ. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Ва гӀалайкум салам, Расул. Гьаб лъарги босун, цо кӀиго рагӀи абе магӀарулазе. Баркала, дица рагӀи абила рагӀ борхилалда цебе, рагӀун батичӀунани гӀинтӀаме цойги нухалъ. Нусазарго сонги бан, цойги бай магӀарулаз. МугӀрул тӀагърал кинигин тӀалъиги магӀарулаз. Азарго вас гьавеги, азарго яс гьаеги, гьаб бачӀанщинаб къоялъ, щибаб росулъ, магӀарухъ. Сундуйго квер толарел нахъе гӀадал гӀарччагӀи, чохьол унтиги бахъун, хваги нилъер магӀарухъ. Расул, дица лъарги, ккараб къоги борхизе къуват гьечӀого хутӀугеги, гьудулзаби. ЧӀахъаги гӀадамал, чӀахъаги гӀумру, гьаб нилъер киналгӀаги мурадал тӀураги, тӀокӀалъ рагъ бихьугеги, я лъайгиги, я лъималазда, я улбузда. Амин, амин абе, тӀолго Дагъистан! Расул, бице, гьаб сагӀаталда дуе бищунго щиб бокьилеб букӀарабали? Дие бокьилан ахӀулеб кечӀ рагӀизе. ЛъикӀаб магӀарул кечӀ нужее ахӀизе цее яхъун йиго Эльмира Валиева. Абулае. Вала сахлъи! Баркала, кутакалда лъикӀ ахӀулеб буго. Амма рагӀаби дир руго, бакъан лъалароха, Валиева. Макъам Каримула ГӀабдуллаев. Молодец. Кутакалда лъикӀ хъван буго, кутакалда лъикӀ хъван буго. Баркала, Аллагь разилъаги. Ма бицеха, магӀарула. Расул, кечӀ ахӀизе гурони, кьурдизе гьунар бугел гӀолилалги ругелха нижер гьанир. Гьеб кутакалда лъикӀ буго, рачия цо цере, рачия, бачия, зурма, зурмихъан, кьабе къалахъа. Баркала, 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 хириял ясал, азарабго баркала. Нужеца мадар гьабулеб буго, амма Аллагьас дие кьурдизе махщел кьун гьечӀо. Нодо берцинлъула берцинакьун срозу. Ясал, росу берцинлъула нижеца, ясал, берцинал, гьайбатал, ццидалал, кепал, кидаго киналго рокьула нуж дие. Ясал рокьуларел гӀолохъабазе гӀумру гьаб ракьалда бокьизе гьечӀо. Расул, нижеда лъала дур кӀиявго вац ВатӀанияб ракъда жидерго рухӀаги доро тун рачӀаралъи. Бокьила нижее цо дагьаги гьезул хӀакъалъ нижее бицен гьабунани. БитӀараб буго, Пари. Доб ВатӀанияб рагъалъ ратӀа гьаруна дидаса дир кӀудиял вацал. Бищун кӀудияв МухӀаммад, хадусев Ахилчи. Мунагьал чураяв МухӀаммад хвана 1943-абилеб соналъ. Гумбет районалъул МелъелтӀа росулъа жиндаго цадахъ вукӀарав рагъухъанас гьев вукъун ватана Балашо шагьаралдаса гӀемер рикӀкӀад гьечӀеб бакӀалда. Дунги мунагьал чурав эменги ана гьесул хабаде щвезе. Нижеца гьесул хабада заниги чӀвана. Мунагьал чурав инсуца гьитӀинаб гъветӀги гъуна. Бищунго ракӀалъе захӀмалъи бугеб жо букӀана гьенисан тӀадруссарабго рукъоре щвей. Гьесул гьитӀинай ПатӀи, мунагьал чурай дир инсул мякабалъги, бохдулъги хурхунила абуна. ДахӀ-дада. ДахӀ-дада. Дир дада кивтарав абун. Гьебмехалъ дир инсуца хъвана «ПатӀи» абураб кечӀ. Гьеб нужеда рагӀун батила. КӀиабилев дир вац Ахилчи, гьесие хоб щвечӀо. Абула гьев ралъдал тӀиналде анин абун. Эбелалъул бухӀи бихьараб мехалъ, дица хъвана эбелалъул солдатасухъе абураб кечӀ. Гьеб кечӀалъул инсценировка нужеда гьабсагӀат бихьила. Васазул унтуца унтула эбел, васазул сахлъиялъ сахлъула эбел. Амма жакъа эбел магӀу тӀечӀого, бакъ тӀерхьуни юссун йиго ахӀдолей. Васазулъ мун гьечӀин, пашманай эбел, бакъ тӀерхьуни юссун йиго ахӀдолей. Ахилчи, ахилчи, дир виларав вас, ахӀдолей дир гьаракь рагӀулеб гьечӀищ? Ахилчи, дир вас, ахилчи, эбелалъул гьаракь рагӀулеб гьечӀищ? ГӀаркьалаби гъурун гъарим хутӀараб гъветӀ гӀадин йиго дун мун аралдаса. Бусен биххизабун тӀанчӀирилараб хӀанчӀил сипат буго дир сабруялъул. Бусен биххизабун хӀанчӀирилараб хӀанчӀил сипат буго дир сабруялъул. Ахилчи, ахилчи, дир вас, ахилчи, эбелалъул гьаракь рагӀулеб гьечӀищ? Щиб дуда абилеб щущаяб ракӀалъ, рагӀи хутӀун гьечӀин магӀу гурони, ккечӀищха ахӀилеб гьанже эбелалъ, гьаракь къотӀун бугин рекӀел тӀвапиялъ. КкечӀищха ахӀилеб гьанже эбелалъ, гьаракь къотӀун бугин рекӀел тӀвапиялъ. Ахилчи, ахилчи, дир вас, ахилчи, йохъ, дуда гулла хъван батизе гьечӀо. Дир вас, ахилчи, дир вас, ахилчи. Гьале гьединаб букӀана дир кӀиявго вацасул къисмат. Амма гьединаб бахӀарзал нилъер Дагъистаналда магӀарулал гӀемер рукӀана. РачӀа нилъеца гьеб цоги нухалда ракӀалде щвезабизе. Гьадал мугӀрузулги, гьал гӀоразулги гӀумругун дандчӀвачӀеб къоял гьечӀо дир. Бокьула, бокьула дир кӀудияб ракь. Бокьула, бокьула дир гьитӀинаб халкъ. Гуро гьитӀинаб гьечӀо гьудулзабида. Дагъистан. Борхалъиялде вахъа гьедин абулеб. МахӀал гьуда руго, гӀазда руго. ГӀатӀидаб Каспиялда гумилъе долел руго. ТӀадегӀанаб гӀагараб магӀарулазул улка, ватӀанаб Дагъистан. ТӀадегӀанаб гӀагараб магӀарулазул улка, ватӀанаб Дагъистан. Баркала, хириял магӀарулал, сахлъи кьеги нужее киназего. Жакъа дие бокьун букӀанани тӀугьдул росизе, тӀугьдул кьолеб заман дир ун буго Баху МухӀидинова, МухӀидинил Шамилил яс, цо гьитӀинабго сайгъат дирго рахъалдасан дуеги подарить гьабизе бокьун буго. Дуда ракӀалде ккоге Гумбет районалъе тӀоцебесеб место кьола вугин абун, шабашка кьола вугин абун, дир ракӀалдасан уго-угояб сайгъат. Гьеб бакӀалда жаниб буго матӀу, гьеб матӀу рихараб къо бачӀугеги дуде. Баркала киназего. Рукъия хадур. ТӀугьдул гьанир руго. Гьалщи тӀугьдул? СагӀидбегица дие цереги кьун рукӀан тӀугьдул. Баркала, СагӀидбег, баркала. Дуца гӀадинан къиматги гьабулев вугонани, къадруги гьабулев вугони, нижеца гьабураб жо лъалеги бугонани киналго директорзабазда, щибниги хӀинкъи букӀине гьечӀо нилъер мацӀазе. Баркала, сахлъи кьеги, Аллагь разилъаги. Гьединал директорзаби гӀемерлъаги. Дуеги баркала. Гьеб бакӀалда жаниб буго гъоб матӀуялда «Яль на свете всех милее» ин гӀодо гъобги речӀчӀулеб къоги дудеги бачӀунгеги, баркала. Сахлъи кьеги. Амин, я Аллагь. Гьанже рагӀалде бахъана нилъер къецазул замана. Киналго къокъаби цере рахъана. Киназего кӀудияб баркала, цоялса цоял берцинал, цоялса цоял магӀнаял, гъваридал цере рахъинал гьаруна киназго. Гьанже хӀалтӀи букӀинаха бищун кӀудияб жюриялъе. Гьезие хӀалтӀизе кьолеб буго сагӀат. ХӀалтӀизеги, дол шабакъатал хӀадуризеги. Гьанже гьеб заманаялъ, гьанже нилъер, гьанже нилъеда рихьана гӀемер цӀваби рукӀин. Гьел цӀваби цере рахъинел кколаха дида. Цогиги нилъер буго кутакаб кӀудияб рохалилаб хабар, Дагъистаналъул лъай кьеялъул министр Яхъя Бучаевас нилъехъе витӀун вачӀун вуго жиндирго зам Шафи Абдулкадырович. Гьесул батила нилъее бицине цо лъикӀаб хабар кинаб букӀаниги. Живго вачӀун бажаричӀила, тӀаса лъугьайилан Шафи вачӀун вуго нилъехъе витӀун. Ма, Шафи. Ассаламу гӀалайкум. Дица кӀалъай гьабизе буго кӀиго бутӀаялъул. Цо бутӀа министерствоялъул, гьеб цӀализе буго. Дирго бутӀа дицаго бицине буго. Ассаламу гӀалайкум, хириял дагъистаниял. МагӀаруллъиги бокьулел, магӀарул тарихги, мацӀги, цӀарги цӀунулел. Дун чӀухӀарабги вохарабги вуго жакъа нужеда цеве вахъине, лъалкӀиялъул министерствоялъ гьаниве ине вакил гьавиялдаса. Бечедабги гъваридабги буго нилъер Дагъистаналъул тарих. Къуватал руго цолъиялъул кьалбал, зодор цӀвабигӀан гӀемерал руго нилъер мацӀал ва мацӀазул сверал. Къиматал ва къвадруял руго нилъее умумуз ирсалъе тарал гӀадатги гӀамалги, тӀабигӀатги, цоцазе хӀажалъани хӀалае рахъине хӀадурал ракӀазул магӀаруллъиги дагъистанлъиги. ЦӀудул рорженалдалъун боржана нилъер кӀудияв шагӀир ХӀамзатил вас Расулил цӀар. Нилъ машгьурлъана Расулил цӀаралдалъун. Расул ХӀамзатов, гьеб кӀиго рагӀи, кӀиго кваркьи буго гьеб роржиналъул. Расулил асараз цӀалдолел ахӀула гьудуллъиялдеги, цолъиялдеги, ритӀухълъиялдеги, цадахъ рекъон хӀалтӀиялдеги, куцала ВатӀан цӀунизе ва бокьизе. Дие бокьун буго дун гьанив вакил гьавурав лъалкӀиялъул министр ЯхӀя Бучаевасул рахъалдаса, дирго рахъалдасаги, цодово зожалъул рахъалдасаги кӀудияб баркала загьир гьабизе гьанире рачӀаралщиназе, гьаб руцӀцӀеналъе квербакъи гьабуралщиназе, гьаб руцӀцӀеналъул цеяхъан Баху Шамиловалъе ва киналго рехсечӀониги хутӀаразеги, яги гьанир рачӀизе рес гьечӀого хутӀаразеги. Гьаб официальный министерский рахъ. Гьанже дирго рахъалъ дица киналниги нуж баркула гьанив щвеялда, и Расулил рахъалъ рагӀи абичӀого кинха, гьесул рагӀаби абичӀого жакъа рекъеларин тула. Гьаб дуниялалда магӀарул гьава, махӀалъ дида лъала, дие бокьула. Гьал дир орденалги, дир медалалги дица дир мугӀрузул каранда рала. Дир щибго кӀваричӀо гӀагараб тӀалъи, дуца лъураб тӀагъур буго дида тӀад. Гьобол хисуларев тӀад магӀарулас тӀадегӀанаб улка кинан хисулеб? Пусть будет хорошо хорошим, пусть будет плохо всем плохим. Пусть час рождения проклиная, скрипя зубами в темноте, все подлецы и негодяи умрут от боли в животе. Пусть кара подлеца настигнет и в сакле, и среди дворца, чтоб не осталось в Дагестане ни труса больше, ни лжеца. Аллагь гурхӀаги нилъее. Баркала, баркала. Бергьенлъиялъул диплом кьолеб буго Гумбет районалъул къокъаялъе, «Каскад» лагералда тӀобитӀараб республикалъул санайилаб авар мацӀалъул мугӀалимзабазул щуабилеб руцӀцӀеналда лъабабилеб бакӀ ккуралъухъ. Гумбет баркула. Юнусица чуриз бун нилъее киназего. Гьединго ЧӀарада районалъул къокъаялъе республикаялъул санайилаб авар мацӀалъул мугӀалимзабазул руцӀцӀеналда лъабабилеб бакӀ ккуралъухъ. ЧӀарада район, баркула, баркала, нужеца цӀакъ берцин гьабуна исана нилъер гьаб руцӀцӀен. Гьединабго лъабабилеб бакӀ ккуралъухъ бергьенлъиялъул диплом кьолеб буго Хунзахъ районалъул къокъаялъе. «Каскад» лагералда Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубай кӀодо гьабун тӀобитӀараб санайилаб руцӀцӀеналъухъ. Лъабабилеб бакӀ, Хунзахъ, баркула. Бергьенлъиялъул диплом кьолеб буго кӀиабилеб бакӀ. МахӀачхъала шагьаралъул хъахӀал маккал. КӀиабилеб бакӀ. МахӀачхъалалъул хъахӀал маккал. Гьединго кӀиабилеб бакӀ. Унсоколо район. Бергьенлъиялъул диплом, тӀоцебесеб бакӀ. Шамил район.